ما شاء الله. بسم الله بسم الله، يتنحوا بإذن الله. Bonjour à tous, مرحبا بكم خوتي، السلام عليكم، azul fellawen. Aujourd'hui, vous allez nous suivre pour un nouveau live, une nouvelle émission qui concerne le consensus démocratique. عندنا معنا ضيوف تاعنا، donc عندنا معنا ابراهيم دواجي. مرحبا بك ابراهيم دواجي. الله يسلمك، مرحبا بكم. Merci pour l'invitation. Merci pour votre présence. معنا monsieur عبد الكريم زغيلش، مرحبا بك monsieur زغيلش. Bonjour madame, merci pour l'invitation également. مرحبا بك. Et معنا aussi رؤوف أرسلان qui est avocat à Tébessa. مرحبا بك monsieur أرسلان. أهلا بك مايا وتحياتي للجميع. Je vous remercie. Donc, comme je vous l'ai dit, l'émission تاع اليوم, on va parler du consensus démocratique. Donc, عندنا معنا زوج ضيوف، monsieur Zaghilesh Ibrahim Douadji et Maître Arslan qui sera notre modérateur. Donc, avant de commencer, avant de rentrer dans le vif du sujet, je voudrais laisser nos invités se présenter. On peut commencer par vous, monsieur Abdelkrim Zaghilesh, s'il vous plaît. Oui, il n'y a pas de souci. Je dirais que je suis éditeur de presse électronique, ou peut-être ex-éditeur de presse électronique. Spécialement, je dirais que généralement, je suis considéré comme publiciste en Algérie. Mais là, vu que et mon média et mon entreprise ont été saisis par la justice, je dirais je suis au chômage. Voilà. D'accord, ouais. C'est une triste nouvelle de savoir que tout a été saisi. Non, non, là, elle n'est pas aussi triste que ça, cette nouvelle-là. Ça m'a permis de me consacrer totalement et définitivement à la politique. Bon, c'est un bon point. On va dire c'est le bon point du... Voilà, exactement. Il faut toujours prendre les choses du bon côté. Voilà. Merci pour votre présentation, M. Zaghilesh. Je vous laisse la parole. Brahim Douadji, تفضل. Brahim Douadji, blogueur, militant pour les droits de l'homme, un militant politique. En plus, كنت أستاذ وراني في ال chômage كيما سي عبد الكريم، رانا انا في الهوا سوا quoi. Donc, هذه هي d'accord. Vous êtes un ancien détenu aussi, Brahim Douadji, c'est ça? Oui, كيما سي عبد الكريم aussi. Oui, vous êtes tous les deux des anciens détenus. Très bien. Maître Arslan, من فضلك نخليكم. أستاذ أرسلان عبد الرؤوف، محامي تبسة، ناشط على قد الجهد. شكرا. Et je peux en témoigner, un grand ناشط, Maître Arslan. ما بين قوسين برك، حتى أنني presque chômage. راك تعرفوا جماعة. ربي يقدركم. Je vous remercie pour vos différentes présentations. Ça permet aussi à nos auditeurs de savoir qui intervient dans l'émission. Je vous propose qu'on rentre directement dans le vif du sujet. Donc, on disait que notre débat d'aujourd'hui concernant le consensus démocratique, avant de savoir qui le fait, comment est-ce qu'on le fait et quel est le résultat derrière, on voudrait d'abord savoir qu'est-ce que c'est que le consensus démocratique pour vous. Est-ce que je peux commencer par vous, monsieur Zaghilesh? Quand je vous dis consensus démocratique, comment est-ce que vous pourriez le définir? Qu'est-ce que c'est pour vous le consensus démocratique? En deux phrases, c'est le respect des fondamentaux démocratiques par la totalité des protagonistes de la scène politique actuelle. Et quand je parle des protagonistes, il faut comprendre, madame, qu'actuellement, moi, je mets à l'écart tous ceux qui sont avec le système. Pour moi, ce ne sont pas des protagonistes politiques. Pour moi, ce sont de simples, en utilisant un mot gentil, de simples figurants. Et en utilisant un mot moins gentil, ce sont des personnes ou des mouvances ou des groupes qui exploitent et qui ont toujours exploité une situation trouble en Algérie pour se positionner politiquement. Donc, si on revient à ma définition d'un consensus démocratique, c'est de respecter tout simplement les fondamentaux démocratiques plutôt, qui sont pratiquement les mêmes partout dans tous les pays du monde. Et c'est quoi pour vous les fondamentaux démocratiques? L'égalité des sexes, la liberté d'expression, le respect de la différence dans les croyances, les fondamentaux démocratiques qu'on apprend en réalité aux enfants à l'école primaire. Voilà. Mais une fois arrivé, je dirais, à l'âge mature, on a tendance à oublier ces fondamentaux-là. qui sont d'une simplicité enfantine en réalité. D'accord. Très bien. Voilà. C'est très bien résumé. Je vous remercie pour votre réponse. Je peux vous poser la même question, Brahim Douadji, s'il vous plaît, qui le consensus démocratique. Qu'est-ce que c'est que pour vous un consensus démocratique? أنا, pour moi, puisque هاد le Hirak a été qualifié autant que des manifestations pro-démocratiques, donc je crois qu'on n'a pas à définir qu'est-ce que ça veut dire le consensus démocratique. أنا نقول في زوج كلايم, c'est le vivre ensemble. C'est تقبل الاخر, c'est voilà, هذه هي هذا بالنسبه لي هو انك الاحترام وتقبل الاخر وتعيش معه في سلام. Si, je vais me permettre d'aller un petit peu plus dans le détail parce qu'en fait, vos réponses, je vous remercie pour vos réponses, mais elles restent un peu générales. Monsieur Zouilech, je dis le respect des fondamentaux démocratiques, donc il les a définis, égalité des sexes, liberté d'expression, etc. Vous vous dites تقبل الآخر, en fait, vous êtes un petit peu sur la même longueur d'onde. Quand vous dites تقبل الآخر, est-ce que pour vous, actuellement, pendant le Hirak, on sent ce تقبل الآخر ou pas? Est-ce que pour vous, actuellement, dans le Hirak, entre les différents intervenants, est-ce que cette notion de تقبل الآخر, on la voit ou pas? أنا أعتقد بأنه في الحراك شفنا ما أكثر من ذلك، شفنا انسجام أكثر من تقبل، شفنا une harmonie، شفنا les islamistes يتمشاو مع les féministes sans qu'il voilà, ما شفنا aucun problème، الحمد لله يا ربي، في les marches. En grosso modo كانوا كاينين كل الناس من كل الشرائح والتوجهات تاعهم كانوا يتمشاو في رحبه رافعين لافتات، ولو اختلفت في بعض في les détails, mais على الاغلب كانت الشعارات الاهم هي شعارات موحده تنادي بدولة العدل والقانون، دولة جزائر حرة ديمقراطية، et cetera, et cetera، دولة مدنية bien sûr، ماشي عسكرية. هذا هو الأهم على ما أعتقد. Donc أنا ما نشوفش فقط أنه كاين تقبل وانما كاين انسجام، وعمرها لا كان كاين des problèmes entre les Algériens اللي راهم يخرجوا في les marches, à part في les réseaux sociaux. D'accord. Donc en fait, pour vous, في الحراك في الجزائر, ce que vous voyez, c'est qu'il y a cette acceptation de l'autre. C'est même malgré les différences d'opinion, les différences idéologiques, الناس راهم صح يخدموا la main dans la main. Oui. Très bien. Bah, je vous remercie pour votre réponse et c'est très très bien parce qu'il faut que ça soit comme ça, sinon on ne pourra pas arriver à grand-chose. Du coup, ça me pousse à vous poser la question, parce qu'on parle souvent de consensus démocratique. Là, vous m'avez donné votre opinion sur le consensus démocratique. Mais si on veut arriver à un consensus démocratique, entre quels différents acteurs on doit le faire? Est-ce qu'entre des gens qui réfléchissent de la même façon? Est-ce qu'entre les gens qui plutôt ont des opinions différentes? Monsieur Zorileh, je voudrais vous poser la question à vous en premier. Ce consensus démocratique dont on parle, Madame, je crois que la réponse, elle est dans la question. Quand on parle de consensus, c'est forcément entre deux personnes qui sont d'idéologies différentes ou de réflexions différentes. On n'a pas besoin de consensus quand on est déjà à la base d'accord. Par contre, je suis tout à fait d'accord avec vous. Ma question, elle était, oui, vous avez tout à fait raison. Ma question, elle était, c'est plus une affirmation qu'une question. Par contre, quand on dit entre des gens qui ne sont pas d'accord, est-ce qu'on peut commencer à nommer les gens? Parce que là, on est en train de parler d'une façon générale. Et je voudrais bien qu'on rentre un petit peu dans le vif du sujet. À nommer les gens. Comment est-ce qu'on peut identifier ces acteurs? Les acteurs du Hirak, on revient sur les acteurs du Hirak, on est sur ça. Les acteurs du Hirak, je dirais, entre parenthèses, madame, j'ai horreur de partir pour nommer des gens. Comme ça, franchement, ça, c'est pas mon truc. Et ça revient sur tout, ça va retomber sur autre chose. Moi, ce que je dirais, ce que mon ami Brahim vient de dire, et je tiens à préciser que Brahim, c'est une personne que je respecte énormément et c'est parmi les rares militants, pas les rares, c'est parmi les militants en Algérie qui ont démontré d'une manière très claire leur engouement et leur sacrifice personnel. Et Brahim fait partie des gens qui tiennent à ce que le Hirak fonctionne. Ça, c'est un élément indiscutable chez moi. C'est parmi les gens qui tiennent à ce que le Hirak pas fonctionne, réussisse, je veux dire, que le Hirak réussisse. Par contre, quand on parle de vivre ensemble, donc, vu qu'on est dans cette émission-là, il y a moi, il y a Brahim, je ne vais parler que de Brahim, mon interlocuteur qui est ici et qui peut me répondre directement. Je ne vais pas citer d'autres personnes. Donc les acteurs, je dirais que pour moi, parmi les acteurs, il y a Brahim. Voilà, Brahim fait partie d'une mouvance, pas d'une mouvance, d'un mode, j'espère pas me tromper, d'un mode de réflexion qui est peut-être on peut être en porte-à-faux avec certaines de mes convictions. Moi, je dirais, je reprends ce que vient de dire Brahim, pour mieux vivre ensemble, ça c'est l'objectif. On est tous d'accord sur cet objectif-là. Mais vaut mieux être clair, vaut mieux définir ses fondamentaux. C'est ça ce qu'on n'arrive pas à faire maintenant. Il faudrait qu'on arrive à définir les fondamentaux de base, le SMIC démocratique, un SMIC démocratique sur lequel on va être d'accord. Si je mets mon interlocuteur là maintenant, Brahim, comme représentant d'une certaine mouvance, ou là, n'est-ce pas une mouvance, d'un certain mode de réflexion, je voudrais que moi et Brahim, on arrive à mettre d'une manière claire et nette ces fondamentaux-là par écrit et être d'accord sur une base, un SMIC démocratique sur lequel on pourrait évoluer et partir autre part. Ne pas rester dans le flou et dire le vivre ensemble. Le vivre ensemble, qu'est-ce que ça veut dire? En réalité, le vivre ensemble, ça veut tout dire et ça veut rien dire en réalité. Ça veut tout dire et ça veut rien dire. On revient à certains trucs, ce qu'on voit dans le Hirak, certains slogans qu'on revient au Hirak, qui restent flous, ni ilmani, ni islamawi, ni... moi, je crois que... Qu'est-ce que ça veut dire ni ilmani, ni islamawi? Ça veut dire qu'il n'y a personne. Je préfère que le slogan soit ilmani, islamawi, et le reste de la phrase que dire ni ilmani, ni islami. Donc, il y a qui? Il y a qui dedans? C'est pour ça, moi, je dirais que pour la question, pour qui sont les protagonistes pour moi sont les seuls protagonistes actuellement, sont les personnes qui sont présentes sur ce live-là et qui peuvent s'autodéfendre quelque part, quand on n'est pas en conflit, mais qui peuvent répondre, pour ne pas citer d'autres personnes qui ne sont pas présentes là. Quel est l'enjeu? L'enjeu, tout simplement, pour moi, c'est d'être dans une franchise et dans une clarté totale. Ne pas utiliser les phrases qui ne veulent absolument rien dire. Voilà, merci madame. D'accord, merci monsieur Zaghileche. Brahim Douadji, est-ce que vous pouvez répondre par rapport à ce qu'a dit monsieur Zaghileche? Il disait que, alors monsieur Zaghileche, je ne veux pas citer de nom, nous sommes tout à fait d'accord, l'objectif, ce n'est pas de citer des noms, mais c'est plutôt de parler de courant. Pour moi, à mon avis, c'est ce qui est important. Moi, je comprends que vous êtes un petit peu de deux courants peut-être différents, je ne dirais pas opposés parce que je ne connais pas encore très bien vos idéologies, les choses auxquelles vous croyez. Mais Brahim Douadji, il y a M. Zaghileche qui dit qu'il ne faut pas s'arrêter à dire que voilà, il faut juste qu'on arrive à vivre ensemble. Il faut aller dans le détail, il faut définir les fondamentaux démocratiques et signer ensemble sur des choses sur lesquelles on est d'accord tous les deux. Qu'est-ce que vous en dites? Je dois préciser que أنا وسي عبد الكريم ماناش مختلفين يعني في التوجه ولا في الطرح، ولكن عندنا بعض الاختلافات، ومانيش نمثل الرأي المخالف له، وإنما كاين في كاع الناس اللي راهم يخرجون نلقاو بعض الاختلافات. هو هضر على le SMIG تاع المطالب تاع الحراك. انا اعتقد بانه le SMIG اللي ممكن نتفقوا عليه اجمعين هو دولة الحق والقانون، un état de droit. Un état de droit هو اللي يحمينا المطالب تاع كاع الناس. Quand je dis كاع الناس معناتها le progressiste، l'islamiste، l'athée، le musulman، le chrétien، نهضر على كاع الناس، معناتها ماشي من دون اقصاء. هو تاني قال هضر على لا علماني لا اسلامي. حنا اسلاموي Voilà. تكلمت مع سي عبد الكريم من قبل، هضرنا déjà على هو يعتقد بأنه الفكرة تاع لا اعلامي لا اسلامي فيها اقصاء للتوجه تاع الشخص، وان كاملين ندخلوا في توجه واحد، ولا وكانه نقول له انت تخلي على الفكرة تاعك وروح معايا في الحراك. لا، c'est pas ça. هو القصد هو انه on peut pas vendre la peau de l'ours avant de l'abattre quand même. حنا دروك رانا مازلنا ما طيحناش هذا الدب هذا، ورانا متضاربين كيفاش نبيعوا الجلد نتاعو. حنا مازلنا رانا نتعافروا مع هذا ال système اللي ما عندوش حتى قابلية في انه يسلم السلطة للشعب، ومن بعد نبداو ندخلوا في اختلافات ما على باليش، des fois يجبدوا لنا اختلافات عرقيه، des fois اختلافات ايديولوجية. كل مرة les pions، انا نسميهم les pions de la contre-révolution، بيادق الثورة المضادة، هما اللي خدموا على هذا الشيء. نشوفوا ناس اللي كانوا طيلة اكثر من 20 سنه، اكثر من 30 سنه، j'ose dire بالك منذ التعددية الحزبيه، وهما يخدموا في النظام. Je peux même citer des noms، انا ما عنديش مشكل كيما سي عبد الكريم، je peux parler de جاب الله، je peux parler de سعيد سعدي. هاد الناس اللي كانوا يتغداو من النظام، دروك في اخر لحظة يبداو يتكلموا لنا على شي امور اللي ممكن يفرقوا اكثر من انهم يتجمعوا. واحد من جهة يقول لك الحراك استولاو عليه الظلاميين، l'autre يقول لك لا، الحراك باغي يردنا دولة علمانيه، انحلال خلقي. يجينا وزير الشؤون الطينيه، ça n'a rien à voir avec الشؤون الدينيه، يجي يهضر على، قالنا l'expression يا ربي، قال باللي في الحراك راه كاين الاختلاط بزاف وهو شيء حرام. Donc الظلم، le viol اللي صرا les étudiants، la répression ماشي حرام، لما تدخل الناس ظلما للحبس ماشي حرام. كل ما يجري وكل ممارسة تاع السلطة ما يتكلموش عليها. النهار اللي نشوفوا باللي السلطة تنضر بشكل كبير، تخرج لنا toujours هاد les propagandes اللي تخدم، اللي تغذي الفتنه. شفنا في بداية الحراك جابوا لنا الحكاية تاع الراية الامازيغيه، ça n'a pas marché، الشعب الجزائري كامل توحد. مؤخرا بدات، enfin ماشي مؤخرا، بدات حتى في en 2019، بدات حكاية التوجهات المختلفه، ولكن بانت اكثر بعد la pandémie، بعد ما توقف الحراك، ماشي توقف وانما توقفت المسيرات، بداوا يعني النقاشات على شبكات التواصل الاجتماعي، وهذا شيء جد صحي ونتمنوه بطبيعة الحال. في au parallèle كاين الناس اللي ولات تحوس تكسر، ناس تحوس تبدا تبدع في كيفية خلق الفتنة ما بين المناضلين، ما بين التوجهات المختلفه، الى غير ذلك. الشيء اللي وصلنا له هو انه احنا كنت هدرت، عطيت l'exemple سي عبد الكريم، احنا نشوفوا في مثال بسيط، يعني في فريق تاع كره القدم نصيبوا كاع الناس مختلفين، ماشي مشروط يكونوا ينتموا عندهم كيف كيف، يعني نصيبوا فيهم الاسود والابيض، نصيبوا فيهم المسلم وغير المسلم، نصيبوا فيهم الطويل والقصير، نصيبوا فيهم اللي costaud واللي رقيق، وكاين واحد l'harmonie، كاين واحد الانسجام ما بين هاد الجواره. لو كان يحدث اختلاف الفريق ما يطيقش يتمشى، بصح مادامهم يخدموا في هدف واحد هو انهم يفوزوا. يا خويا، من بعد ما تربح le match انتقد صاحبك، انتقد ال joueur اللي معاك، قول له بلي انت ما باسيتليش la balle في الوقت اللي كان يلزم، انت يا égoïste، انت كذا، انت كذا. بصح tant que مازال الماتش مازال ما كملش، ما رايحينش نضربوا لداخل في قلب ال terrain ونخلوا الفريق المضاد، لانه حنا كلنا بكل اختلافاتنا عندنا عدو واحد، عندنا عدو واحد اللي هو السلطه، اللي تمثل عموما في الطغمه العسكرية qui détient le pouvoir واللي تتحكم في كل مؤسسات الدوله، راها دايتها en otage. هذه هي الخلاصه، بارك الله فيكم. Merci, Monsieur Douadji, Brahim. Avant d'arriver à une autre question pour un petit peu plus mieux enrichir le débat, Maître Arslan, est-ce que je peux vous laisser la parole, تعطينا رأيك, par rapport à ce qui a été dit déjà? شكرا مايا. صراحة يعني التقديم اللي قدموه السي زغيلش والسي إبراهيم مع الأول فرحت وعجبني بزاف، لانه كانت فكرة مع الاول في راسي كنت خايف منها، لانه ربما الاختلافات اللي ما بين ضيوفنا الاكارم ربما ما يتفقوش او شيء من هذا، ولكن لقيتهم الاثنين لما طرحت السؤال جاوبوك باساس ديمقراطي بحت. سي زغيلش لما سالتيه قال لك لازم يكون الاساس هو المبادئ الديمقراطية العامة الاساسيه. سي ابراهيم قال لك تقبل الاخر. لو نضموا الكلمتين الاثنين هذه وش هي؟ هي مفهوم اخر نقدر نقولوا سياسي، هو التعايش السلمي وفق المبادئ الاساسية الديمقراطية. التعايش السلمي هو اني نتقبل الاخر مهما كانت ايديولوجيته، مهما كانت افكاره، مهما كانت انتماءاته، مهما كان تطرف. لانه لما نقبل الاخر راح نتحاور مع الاخر، ولو كان الاخر هذا متطرف لما نقبله راح يحاورني، ما يعاملنيش بالتطرف. مبدئيا لما سمعت التدخل تاع الضيوف الاكارم عجبني بزاف، لانه الاساس التوافق والاتفاق او موجود كانطلاقه راهي موجودة. الاختلاف الوحيد يعني اللي ربما ماهوش اختلاف، ولكن حتى ولو نقد ما نقدرش نقول كلمة نقد، فيما يخص الاسلامي والعلماني، هو اكيد يعرفها سي زريريش وسي ابراهيم يعرفوها، انه لا الحراك لما نادى لا اسلامي لا علماني في الحقيقة كان يرد على اتهام جاي من السلطة، واللي يقول بانه في صراع ما بين الاسلامي او الاسلاماوي والعلماني، هذا يبحث عن تفجير الحراك بالارهاب اشياء واحدة اخرى، والثاني العلماني يبحث عن تفجير الحراك باخذ البلاد الى ايديولوجية اخرى، في حين هو الواقع الحالي انه كما قال سي ابراهيم on n'a pas abattu الدب، l'ours n'est pas encore abattu. فالحل الوحيد ما كان له نحكي على اسلامي وعلى علماني، نحكي على جزائري وجزائري يعانيوا من نفس النظام ويعانيوا من نفس الالم ويعانيوا من نفس التضييقات، اللي هو الهدف واحد. باش سي ابراهيم يحكي وسي زغيرش يحكي لازم تكون حاجة اسمها حريات وديمقراطيات، وهذا اللي ننظروا عليه كامل. فعلى هذا قلت لك مبدئيا لما تلقيت التدخلات نتاعهم شفت امل وامل كبير في هذا الوطن هذا. شكرا. Merci, بارك الله فيك, Maître Arslan. Ce qu'on est en train de voir, c'est qu'entre M. Zeghileche et M. Douadji, après comment dire, qu'ils défendent les mêmes idéologies ou pas, ils arrivent quand même à s'entendre et à dire oui, on assume nos différences et on doit travailler la main dans la main pour arriver au but commun. Par contre, malheureusement, et c'est un constat qu'on a tous fait, je pense, dans la société, c'est pas toujours comme ça. Entre ceux qui se disent un petit peu représentants du Hirak, sachant qu'on sait que le Hirak n'est représenté par aucune personne en particulier, mais entre les différents collectifs, les différents partis politiques, etc. Vous pouvez me contredire si vous voulez, mais on sent une certaine animosité quand même, on sent une mésentente qui est assez apparente entre ceux qui sont un petit peu laïcs, libéraux, etc., et ceux qui sont conservateurs. Donc, en fait, moi, ce que je voudrais savoir, pour qu'on essaie peut-être sortir, je ne sais pas si on pourra sortir avec un résultat ou pas, mais pour qu'on puisse un petit peu avancer, je voudrais savoir, vous, entre les deux acteurs du Hirak qui êtes vous-même, vous arrivez un petit peu à arriver à ce consensus démocratique entre vous. Mais enfin, je voudrais bien savoir comment est-ce que ce consensus-là, on peut le faire sortir, l'extrapoler sur la société et voir comment est-ce que d'autres personnes puissent un petit peu s'entendre de la même façon. Je ne sais pas si que ma question est claire, sinon je la reformule parce que j'ai pas mal parlé. Oui, elle est claire. Elle est claire, M. Zeghileche, je vous laisse répondre du coup. Oui, elle est claire, la question, madame, elle est claire. Très bien. Donc, juste avant de répondre à ça, je voudrais juste rebondir sur le faut pas vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. J'aime, parce que la formule a été reprise par vos deux invités, nos deux amis. Je dirais que sur quoi on est en train de discuter là maintenant. Je suis parfaitement d'accord avec Brahim quand il dit qu'il ne faut pas vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Sauf que ce que peut-être on n'arrive pas tous à voir, c'est que là actuellement, on n'est pas en train de parler ni de l'ours, ni de sa peau. On est en train de parler de l'arme avec laquelle on va tuer l'ours. C'est sur cela qu'on est en train de parler. Personne ne va vendre la peau de l'ours avant d'avoir tué l'ours. Par contre, pour tuer cet ours-là, il faut avoir une arme. Et cette arme-là, c'est l'union. C'est l'union des protagonistes, comme vous avez dit tout à l'heure, si bien dit madame tout à l'heure, l'union des protagonistes qui sont sur le terrain. Si moi et Brahim, on a un accord, on est d'accord, comme vous le dites maintenant, sur une façon de voir les choses. C'est qu'on est tous les deux conscients qu'on n'a pas le choix en réalité. On ne peut pas ne pas être d'accord. On n'a pas le choix. Est-ce qu'on peut choisir, moi et Brahim, si on est tous les deux d'accord qu'on a un ennemi en commun, est-ce qu'on a le choix de ne pas être d'accord? On n'a pas ce choix-là. On est obligé d'être d'accord si on veut arriver à nos fins qui sont les mêmes. Je pense qu'elles sont les mêmes dans les grandes lignes. Donc, pour l'ours, La question, ce n'est ni l'ours, ni la peau de l'ours, mais l'arme avec laquelle on va tuer cet ours-là. Pour revenir à votre question, madame, et même pour l'équipe de football, j'ai une petite remarque, mais c'est pas, elle rentre dans le même. Parce que si on attend la fin du match pour expliquer au mec qu'il ne m'a pas passé le ballon, ça ne sert à rien. Moi, je vais lui expliquer qu'il ne m'a pas passé le ballon pendant le match pour gagner le match. Je ne vais pas attendre que le match يخلاص, je ne m'a passé le ballon. C'est bon, j'ai perdu le match. Je n'ai plus rien à lui dire, le mec, moi. Tant qu'il peut marquer, c'est bon. Hein. Mais il y a le risque qu'il ne marque pas. Il y a le risque qu'il ne marque pas. Il y a le risque que moi, je ne marque pas. C'est-à-dire que toute personne ne marque. Il y a ce risque-là. Toi, tu pars du principe que je dirais que, quelque part, tu es certain qu'on va gagner ce match-là. Moi, je ne suis pas aussi certain que toi qu'on va gagner ce match-là, mon ami. Je ne te cache pas. كاينه حاجه عبد الكريم، حنا on va pas gagner le match الا ما توحدناش. Ça, oui, voilà, exactement. Si le système arrive à nous diviser, c'est bon. باش نتوحدوا, il faut expliquer les règles du jeu pendant le jeu. Pas attendre que le jeu se finisse et se mettre à expliquer les règles du jeu. Bon, l'essentiel, je reviens à la question de la dame. Comme ça me. Pardon? تفضل. Voilà, donc, comment faire passer ce mode de réflexion? Déjà, il faudrait que, je dirais, les protagonistes se mettent d'accord sur un mode de réflexion pour pouvoir faire passer ce mode de réflexion-là à la rue. C'est ça, si j'ai bien compris votre question. Voilà. Donc, il faudrait que les protagonistes se mettent d'accord sur un mode de réflexion. Un mode de réflexion, il va y avoir consensus. On revient sur le terme, certainement, de part et d'autre. Mais un consensus où personne ne va se sentir lésé. Moi, je ne sais pas si on va rentrer vraiment dans les différences qu'il y a dans le terrain, parce qu'il y a réellement, on remarque, moi, je fais le terrain tout le temps. Je suis sur le terrain tout le temps depuis le 22 février, c'est-à-dire, je crois, si je ne me trompe pas, 22 février 2021. Je crois qu'on est au sixième vendredi, si je ne me trompe pas. J'ai fait six wilayas cinq wilayas en 6 semaines. Donc, j'ai fait Alger, j'ai fait Oran, j'ai fait Batna, j'ai fait Annaba, Constantine, j'en parle pas. Béjaïa. Il y a, pardon, Béjaïa, vous avez à Béjaïa. Voilà, exactement, Tizi Ouzou aussi. Il y a sur le terrain, il ne faudrait pas qu'on se mette à jouer le jeu, le système, ce qui est toujours fait, comme la phrase a dit, il y a réellement des divergences sur le terrain, il ne faut pas qu'on نخبيو هاد les divergences. Au contraire, il faut traiter هاد les divergences à vif et trouver les solutions sur place. Il y a des divergences sur le terrain, chacun veut assumer sa vision de voir les choses, il faut laisser les gens assumer leur vision, leur façon de voir les choses. Pour moi, la solution, elle est simple, elle est logique et elle est naturelle. Le Hirak est un mouvement. Si on n'arrive pas à être démocrate à l'intérieur du Hirak lui-même, لكن في نص الحراك بعد ما نقدروش نحترموا les principes de la démocratie. كيف يجي واحد il prétend me dire انايا من بعد je vais être un démocrate? مانيش ديمقراطي، ماكش ديمقراطي في نص الحراك وتسناني انايا نمنك باش تقول لي من بعد je vais être démocrate. Et là, je ne vise personne, hein, je ne vise aucun, mais je parle de et je sais pas d'où viennent ces واحد يقول لك النظام، واحد يقول لك l'essentiel. Je ne sais pas d'où viennent, mais à l'intérieur du Hirak, hier à Sétif, on peut demander, il y a c'est-à-dire pas mal de nos amis. Moi-même, je me suis fait agresser à Constantine il y a 3 semaines parce que je portais un panneau, c'était écrit, je défendais, je dirais, la réflexion laïque et la pensée laïque. Donc, il y a réellement des foyers de divergence à l'intérieur du Hirak. C'est une réalité. Pourquoi la cacher, cette réalité? Voilà ce que je comprends, moi, pas moi, chez certaines réflexions. علاه نخبي حقيقة موجودة في الميدان؟ علاه ما نهدش هذه الحقيقة الموجودة في الميدان، نتعامل معها et je la traite comme elle doit être traitée. Donc je crois, si on doit faire passer ces préceptes démocratiques à l'intérieur du Hirak, qui est censé, de par sa nature, être un mouvement démocratique lui-même, il faudrait déjà que les protagonistes arrivent à se mettre d'accord sur ce qu'il faut faire ensemble entre nous, et passer, entre eux plutôt, et passer ce message-là d'une manière claire, nette et précise au Hirak. Et pour finir, يعني tout simplement, je reprends ديك ما نخبيوش الشمس بالغربال، كاين حقائق في الميدان، نتعاملوا مع الحقائق هذه. Je reviens à la phrase هذيك تاع respecter les différences. de chacun. Ne pas dire qu'il n'y a pas de différence, parce que c'est faux, parce que ce n'est pas la vérité. Il y a des différences. نتقبل انا بلي كاين des différences، وحنا الهدف تاعنا واحد على كل حال، ça va rien changer، ونتعامل مع هاد des différences في نفس الطريق، نفس السياق. Voilà, c'est tout. Monsieur Zeghilich, je vous remercie, mais je vais encore pousser ma question si vous le permettez. Oui. Comment est-ce qu'on pourrait faire ça? Parce qu'en fait, vous dites que les protagonistes doivent s'entendre entre eux pour essayer de mettre en place des fondamentaux démocratiques. Mais le souci, c'est là le problème, en fait. Ils n'arrivent pas à s'entendre entre eux. Genre, peut-être que ma question n'aura pas de réponse, je ne sais pas, mais comment arriver à les inciter à s'entendre, arriver à ça? Parce qu'en fait, je pense que c'est ce qui est important, c'est de leur expliquer que sans cette union, ما حش نلحقوا. Non, ils le savent. Tout le monde le sait. Ça, je vous rassure, madame. Tout le monde sait que بدون هاد l'union, ماناش راح نلحقوا. Tout le monde le sait. Pourquoi, je dirais, comment ça se fait, ils se sont pas encore. Là, on revient à l'erreur, pas à l'erreur, là, on revient à la contre-révolution. Là, je rejoins, voilà, là où je rejoins Brahim totalement. Le système, النظام الحالي يدير راهو يطبق في جميع الخطط، toutes les stratégies qu'il peut et qui peut pas d'ailleurs, ils inventent des stratégies pour nous empêcher de nous réunir et nous empêcher de nous, pas de nous consoler, de nous, j'ai perdu le mot, de nous, pardon. C'est pas, je disais, c'est pas grave, c'est pas grave. خذ وقتك. Voilà, là, il y a un réel. النظام الحالي يعلم جيدا ان اكبر قوه سياسيه في الجزائر هي الحراك. Il le sait, ça, النظام. Il est conscient de ça. Il sait très très bien que le plus gros risque actuellement sur sa survie, son existence, c'est que هذه القوة السياسية تستطيع أن تتفق وتتحد وتتنظم و tout ce qu'on veut. Et le système sait que si le Hirak arrive à se comme il était le premier jour, c'est pour ça que Bouteflika est tombé. C'est pas le Gaïd Salah اللي نحى Bouteflika, c'est le Hirak اللي نحى Bouteflika. Bon, la fameuse phrase qu'on nous sort à tout bout de champ. Si le Hirak arrive à revenir avec les mêmes fondamentaux, les soucis qu'il n'y avait pas à l'époque en réalité. Donc, il y a réellement une contre-révolution. Et parmi les premiers objectifs de cette contre-révolution-là, c'est de créer des divergences qui n'existent pas en réalité réellement chez les personnes pensantes, mais ils arrivent quand même à injecter ces divergences-là, je dirais, chez les moins, le mot exact, c'est les moins nantis politiquement. Voilà. Et ils arrivent à injecter ces différences-là chez les moins nantis politiquement. Et on n'arrive pas à se réunir physiquement. Voilà, physiquement, on n'arrive pas à se réunir parce que tout simplement, madame, si درك أنا وإبراهيم ومعنا خمسة ولا ستة جماعة نروحوا في صالة تصدم علينا la police. Tout bêtement, voilà. C'est ça, c'est une réalité du terrain. Sur les réseaux sociaux, ben voilà, on vient de se réunir grâce à vous. Voilà, on vient de se réunir grâce à vous. On fait tous les, on n'est pas chiche, on n'est pas chiche sur n'importe quel effort pour se réunir, se rencontrer et discuter. On est conscient, on est tous d'accord sur le point. L'essentiel, on est d'accord. Comment gérer ce qu'il y a à gauche, à droite, en restant clair, net et précis, et en s'éloignant, et le mot va plaire à notre ami Ibrahim, parce que je suis certain qu'il va rebondir sur ça, en s'éloignant totalement de tout populisme. يعني نحاولوا كيف نبتعدوا عن الشعبويه، لان الشعبويه ليست حل ولا تستطيع ان تكون حل وابدا ما كانت حل. Merci, madame. Merci à vous, monsieur Zeghilich. Brahim Douadji, نقدر نخليك تهدر par rapport à ça. Pour vous, كيفاش نقدروا, enfin, je vais vous reposer la même question et je voudrais avoir votre avis en fait sur la même question que j'ai posée à monsieur Zeghilich. Pour vous, كيفاش نقدروا نخرجوا هاد l'entente qui est entre vous et monsieur Zeghilich à une échelle plus grande? Parce qu'en fait, ce qui est important, c'est de pouvoir toucher toutes les personnes qui sont dans la société. Et on sent qu'il y a cette contradiction, comment le dire? Il n'y a pas de contradiction, là, je crois que la réponse a été bien claire, mais je ne crois pas qu'il y a de contradiction. Non, mais pas entre vous et M. Zeghilich. Non, même quand vous parlez des partis politiques, je ne crois pas qu'il réellement des partis politiques qui ont un poids sur le terrain. كما كان يقول عبد الكريم زغيلش، القوه الوحيده اللي يعرفها هو النظام هو الحراك. كل d'ailleurs لما نهضروا حتى على احزاب كانت مواليه للحراك. ولا تزال بالقاعدة تاعها. نشوفوا بلي الان ما زالت راها تدخل في واحد بعض الالعاب تاع الانتخابات وكذا وكذا، والنظام دائما يحاول انه يكسر الاحزاب من الداخل parce que مهيكله، parce que عندها تنظيم، كما رانا نشوفوا واش راه يصرى مع ال FFS لما نشوفوا انه قياده. تفضلي، معليش. اسمح لي باش نفهم، pour vous في الحراك il y a pas de divergence؟ Pour vous في الحراك il y a pas des gens qui, pour vous le حراك il est uni à 100%؟ Non, مانيش نقول il est uni، il est uni globalement oui، بصح كاين اختلافات حقيقه، كما كان يقول عبد الكريم زغيلش، كاين اختلافات. من ما غاديش نركز على بعض الحالات الشاذة وين تصرى مشادات كلامية ما بين X و Y. حقيقة كاين ناس انا نسميهم من الطرفين هما ناس يخدموا على الفرقه، سواء الناس اللي تجي ت provoquer في الاسلامي بشعارات اللي ما تساعدوش، سواء الناس اللي تجي ت provoquer في العلماني بشعارات اللي بعيدة كل البعد عن الديمقراطيه. انا تمنيت لو كان في الحوار تاع اليوم كان معنا شخص اللي يدافع على التيار الاسلامي، parce que انا مانيش هنا باش ندافع عليه ولا انتمي اليه ولا اعتبر نفسي مدافعا سواء على هذه الجهة ولا هذه الجهه، وانما نشوف روحي على اني اكثر حيادية من اني نكون انتمي الى جهة معينه. كنت نقول بانه لما يجي واحد في وسط الحراك في la Grande Poste على سبيل المثال وينادي دولة اسلامية بلا ما نفوتيو ولا لا ميثاق لا دستور وبعض الشعارات المتطرفة اللي كنا نسمعوها في سنوات مضت، هذا نسميه تطرف، هذا سميه تطرف في الافكار، هذا خلق للفتنه، هذا استثمار في تكسير الحراك في حد ذاته. De la même manière لما نشوفوا واحد يجي يهضر لي على les droits تاع les homosexuels، alors que حتى في الدول المتقدمه، ما حتى في الدول في روما على سبيل المثال، الدول الكاثوليكية مازالوا ما وجدوش اتفاق est-ce que يقبلوا زواج المثليين ولا لا. دروك انت جايبه لي في تفكير غريب، جاي باغي تطرحه في ارضية غير مناسبه. هاد حنا بدلا من ان نركزوا على الاشياء التي تجمعنا نبداو ن provoquer في بعضنا بعض. كاين des progressistes les pages تاعهم اغلبية les publications تاعهم c'est الاسلاموي الاسلاموي الاسلاموي. De la même manière نصيبو تاني، ذكرت لكم déjà اسماء، ذكرت لكم، قلت لكم باش pour ne pas généraliser، عطيتكم اسم تاع جاب الله، عطيتكم اسم تاع سعيد سعدي. من يخرج لي انا واحد يقول لي باللي هذا الحراك ظلامي، هذا الحراك ظلامي، الحراك ماهوش ظلامي، الحراك لم تتبناه اي جهه، والحراك ما عندوش des leaders كما قلت من قبل، الحراك ما يمثلوه حتى حزب سياسي ولا حتى توجه. الحراك هو مجموعة متناسقه من الجزائريين اللي رفضوا الظلم، اللي فهموا كيفية عمل هذا النظام على تفريق الجزائريين ما بين هذا علماني وجزائري او اسلاموي، هذا قبيلي وهذا عربي، هذا مزابي، هذا ترقي. للاسف كاين بعض الناس اللي عندهم ولاءات خاصه، à chaque fois que الحراك quand le حراك réagisse d'une manière ou d'une autre نصيبهم ينتفضوا. ما انتفضوش في اوقات سابقه، في الوقت اللي كانوا على سبيل المثال خاوتنا القبائل في صائفه 2019 يدخلوا الحباس بسبب الراية الامازيغيه، ناس من qui sont censés de défendre cette cause-là ما هضروش، ما قالوش لا النظام ظالم، النظام خبيث، لا، كانوا خابطينها بكوشيفو. نهار اللي شافوا بانه الحراك تكلم على انه الدولة ظالمه، على انه قالوا باللي دولة ولاد الحرام، يسقط النظام، ولا على مخابرات ارهابيه، نشوفوهم يخرجوا يديروا لنا des posts كل يوم و des vidéos كل يوم. De la même manière نشوفوا ناس اخرين بمجرد انهم يشوفوا لافته في 8 مارس تنادي ب les droits de la femme يخرجوا لنا ويهضروا لنا على انه هذا الحراك باغي يخرجنا من الملة وباغي يخرجنا من الدين وباغي je sais pas quoi. كل هذه العوامل هي عوامل يخدم بها النظام. شفنا مؤخرا قضية تاع المحاكمة تاع جاب الله. عفوا جاب الخير. القضية تاع اللي اسالت الكثير من الحبر في les réseaux sociaux للاسف، بصح ما عندهاش تاثير في المسيرات. هذا الشخص اللي عمره لا تكلم على تجاوزات السلطة لانه كانت مفتوحة له كل بلاطوهات السلطة، بنفس الطريقة الشخص المقابل ليه، الشخص اللي رفع عليه دعوه قضائية، هو شخص كان مؤمن بالفكر الباديسي النوفمبري تاع المقبور القايد صالح. ومن بعد يجوا في قاعة واحدة، انا بالنسبة لي يلعبوا في ادوار مختلفة تخدم نفس الجهة. هذاك يلعب في دور الضحية، هذاك يلعب في دور الضحية، وكل واحد ومن بعد يجوا شكون اللي يجوا يا عباد الله؟ يجي واحد المسمى ما نعرفش اسمه، على كل حال يدعوه بديعه في باب الواد، راهو معروف. هذا الانسان بلطجي يحوس باش يجي عند محكمة عبان رمضان سيدي محمد، وي commence à scander بواحد الشعارات اللي خاطيه كاع الحراك. يجيب لنا ناس جماعة المداخله، الفكر الغريب جدا عن الجزائريين وحتى عن الاسلام، فكر سعودي importé من بلدان تدعي الاسلام وتدعي الحرية الفكرية والدينية، alors que هي بعيدة كل بعد عن الديمقراطية. يجيبوها يحطوها لنا هنايا ويصوروها الكاميرات على انها، وتستثمر فيها حتى قنوات الاعلام الموديل اللي تحاول تخلق الفكرة تاعنا. نعاود نرجع للسؤال تاعك، قلت لنا كيفاش يعني نمروا هذه الرسالة الى الشارع والى كل الناس. اسمح لي باك نزيد حاجة برك، parce que انت من قبل تقول حراك حراك حراك، je suis tout à fait d'accord معاك، mais faut savoir que le حراك il est représenté par une société, il est représenté par des personnes، وهاد les personnes ما يخموش de la même façon. En fait, juste pour que je puisse bien reformuler ma question، انت كي تقول لي من قبيلة par exemple les partis politiques ne représentent pas الحراك، je suis tout à fait d'accord معاك. Mais il faut savoir que ça soit في الجزائر ولا هنا par exemple حنا اللي في باريس، on voit qu'il y a plusieurs collectifs. Ils ne représentent pas le Hirak, certes, par contre, ils l'alimentent. Il y a plusieurs gens qui les suivent. وهاد les collectifs ولا هاد les personnes qui sont un petit peu leaders, des fois, ils ont des idées divergentes. Des idées divergentes. Et le problème تاعهم, c'est qu'ils n'arrivent pas un petit peu à s'entendre, comme vous, vous le faites là, par exemple, ce qui est très, très bien, sur un consensus commun. En fait, ma question, je la reformule, c'est ça. كيفاش, par exemple, on peut inciter les gens à réfléchir de cette même façon, c'est de se dire qu'il y a des choses sur lesquelles on diverge, on les laisse de côté pour l'instant et concentrons-nous sur l'essentiel. انا جايك justement على هذه النقطة بالذات. لما تكلمت على الاحزاب السياسية اعطيت مثال على ال FFS، واش راه يصرى ما بين، على سبيل المثال، ما بين بوعكوير وما بين القيادة نتاع ال FFS وما بين القاعدة النضاليه اللي رافضه الدخول في مخطط السلطة للذهاب الى، يعني على سبيل المثال تكلمت على ال FFS. علاش؟ لانه في حزب واحد كاين اختلافات ما بين القاعدة وما بين القيادة تاع الحزب. كما تعودنا في العديد من المرات، دائما لما تكون كاينه نقابة قوية ولما يكون حزب معروف عليه بالثبات تاعو، السلطة تحاول انه تكري له تنظيم bis، تنظيم شرطه باش تكسر من الداخل، لانه مهيكل، لانه منظم. على هذا انا ما نختلفش مع، plutôt نختلف مع سي عبد الكريم لما يدعو الى تنظيم الحراك بشكل المعروف، يعني بالشكل الحزبي، بالشكل انه نخلقوا حزب موحد وكاع. لكن نعاود نرجع للسؤال تاعك، هو انه لما نحاولوا انه نبروفوكيو الاخر، ما راناش نخدموا في الهدف باش نوحدوا الصفوف، هو أن نركزوا على كل ما هو يجمعنا. على سبيل المثال، في بداية الحراك كانوا كاينين عدة أرضيات التي طرحت، أرضيات ممكن تعدات 50 أرضية، des plateformes من مختلف التوجهات. au lieu باش هاد الناس، هاد الفواعل السياسيين ولا الوجوه السياسية البارزه، على انها تتفق على 90% من النقاط اللي ذكرتها الارضيات تاعهم، يركزوا على 10% من الاختلافات. والحمد لله، الحمد لله هذا الحراك طول. علاش؟ لانه انا نفضل اني نبني حيط بطوبه صحيحه على اني نبني حيط بطوبه اللي تكون فاسدة و finalement ينهار لي المبنى كامل على جال حاجة ما كان والو. دروك حنا. الناس الانتهازيين اللي كانوا باغيين يركبوا الحراك في اول الشهور واول المسيرات راهم بداو يطيحوا، طاحوا بالفكر الباديسي النوفمبري، طاحوا بالفكر كما سمونا الزواف ومثليين وشرديمه وحتى des homosexuels، يعني ما خلاوناش كل الاسماء. والان نفس النظام، نفس الوجوه البائسة، تسمينا على في مرة بعض المرات على ان ظلاميين متطرفين، وفي بعض المرات تسمينا على ان علمانيين منحلين خلقيا. انا نشوف بانه باش ننجحوا في هذه الخطة هو انه لازم نركزوا على النقاط اللي تجمعنا ونخليو les provocations ونخليو التهجم على الاخر بسبب شيء. لما نشوفوا محامي حقوقي يتكلم على قضايا تاع شكيل au lieu باش يتكلم، je vais pas citer son nom quand même، mais je vais dire ce qu'il a dit. قال بانه الاسلاميين بدل راهم يتكلموا على كتاب المدرسي، وصلت بهم الوقاحة على انهم هذه القضية تاع الكتاب المدرسي اللي خرجت بعد المحاكمة تاع جاب الخير، لانه على ما اعتقد المحامي تاع الضحية قال بانه الكتاب المدرسي ويدعو المراة للخروج، je sais pas quoi، خرطي. انت محامي حقوقي معروف في الجزائر وراك الان في الخارج، راك الان في الخارج، خليت باش تتكلم عن القضية تاع خوتنا je vais citer son nom، ما نجمش ندسو، صالح دبوس، بدلا ان يتكلم على خوتنا اللي راهم مضطهدين في مزاب، خوتنا اللي راهم راه صاري فيهم العجب في القراره، au lieu باش يتكلم عن القضية الحقوقية تاع الناس اللي راهم يتعرضوا لتجاوزات جنسية في مستغانم، في واد سوف، في العديد من الاماكن، الشرطة تتعرض للمناضلين بتجاوزات جنسية، سواء وصلت الى اغتصاب، سواء وصلت ب les provocations، سواء بالتعريه، بالتحرش الجنسي، بافعال مخله بالحياء، بالعديد من الامور. محامي يخلي كل هذا الشيء ويروح يتكلم لي على les futilités. هذا ما نسميه انا هو الاستثمار في الفتنه، الاستثمار في التفرقه، بدلا من انه نتكلموا عن الامور اللي جمعنا. Merci Brahim pour votre intervention. Maître Arslan, est-ce que je peux vous donner la parole pour que vous nous donniez votre avis sur ce qui a été dit jusque-là؟ شكرا مايا. مبدئيا لما قلت بانه الشيء عجبني انه ضيوفنا الاكارم متفقين في الفكرة والاساس والمبدا، مع احترامي لهم، لما سمعتهم مليح لقيت انه فكرة الايديولوجية ما زالت متعمقه فيهم، ما زالوا مختلفين. هذا رايي، نبقى رايي ونحترم اراء بعضنا. انا ما يهمنيش في العلماني وما يهمنيش في الاسلامي. انا لما نخرج في الشارع مع سي عبد الكريم وسي ابراهيم يكونوا بحذايا، عندنا هدف واحد هو اسقاط النظام هذا واسقاط السلطة هذه. لما يقول لي سي عبد الكريم مشكلتي اسلامي، ولما يقول لي سي ابراهيم مشكلتي علماني، نقول له انا مشكلتي سلطة من 60 سنه، والنظام هو يستثمر في الاختلافات هذه والايديولوجيه يفرق في الشعب، وفي الحقيقة ما هيش فكرته، ورثها على فرنسا واللي قبلها والناس اللي يتعاملوا معاها. انا عييت نفهم لحد الساعة وانا اسال نفسي، وانا تعاملت في الشارع كثير، قلت علاش تطرح لي الايديولوجيات في الشارع؟ انا ما عنديش مشكل تاع ايديولوجيات. الايديولوجيات وقتاش تطرح؟ لما يسقط النظام، دير مرحلة انتقالية ونبني مؤسسات، لما نطرح مشكلة الايديولوجيات. انت تبناها بالعلمانيه، تبناها بالراسماليه او بالاسلاميه، عندك الميدان وعندك الشارع اخدم به وعندك انتخابات ديمقراطية ودير رايك. لكن لما يطرح الامر الان في البدايه، انا واحد من الناس يجيني استفسارات بزاف في راسي: هل هو عدم الادراك بالامر؟ هل هو الغباء؟ هل هو العماله؟ هل هو الامور الشخصية؟ لازم نفهم رواحنا. انا سبق وقلت، هذا كان صديق لي كان يعقب العسكر في الاغواط، قلتها زمان ونعاودها لكم، قال لي كنت نتحاور مع واحد انسان بسيط جدا، لما ما يقدرش يفهمني ولا كذا يقول لي كلمة واحده: صفي نيتك، صفي نيتك نقدروا نحكيو. علاش النظام يقول لي باللي هذا علماني راح يغتصب الاسلاميين وراح يحلي المثليين و je sais pas quoi، والاخر يقول لي هذا كراهو اسلامي يرفض لي الحريات ويرفض لي كذا؟ علاه ندخل في النقاش هذا اصلا؟ علاش نزيد نستثمروا اصلا؟ علاش نطرحه في الشارع اصلا؟ الاصل لما انا في مواجهة سلطة يقول لي السلطة انت علماني وانت اسلامي، ندور directement للعلماني والاسلامي يحضنوا بعضهم. احنا الاثنين كتلة في مواجهة النظام. اما يمزقني ومده عامين وهو يستثمر في الجانب هذا، وصلت حتى المبادرات كما كان يحكي سي ابراهيم اكثر من 50 مبادرة مشات، وفي مبادرات سمعنا انه هذا المبادرة هذه ترفض الجهة الاخرى، والجهة الاخرى قالت ما دام يرفضني نروح ندير المبادرة نتاعي وحدي. هنا ساهمنا في التقسيم وزدنا طولنا للتقسيم. انا ارى انه الشيء يخلي النظام والسلطة تطول وتستمر انه تتغذى من اختلافاتنا واساسنا. لازم ننسى باللي سي عبد الكريم وسي ابراهيم يمثلوا اي حاجة، لازم نتفاهم حاجة واحدة باللي سي عبد الكريم وسي ابراهيم جزائريين، والاثنين عانوا من نظام وانا عانيت من نظام، ولازم نتوحدوا بكلمه واحدة نحيوا هالنظام، لانه الاشكالية اللي هاي مطروحة التوافق اساسا على واش يكون. لازم نتوافقوا على اسقاط النظام، ثم نتوافقوا على مرحلة انتقالية ما فيهاش غرام ايديولوجية، ثم لما نبنيو مؤسسات ساعتها انا ما نرحمش دواجي وما نرحمش عبد الكريم، بصح قبلها هو يا خويا وصاحبي وجنبي وحليفي، لانه الاثنين نعانيو من نفس الشيء. كما قالوها سي عبد الكريم وسي ابراهيم، الاثنين كانوا معتقلين. ما نعتقل، هل اعتقل دواجي لانه اسلامي؟ هل اعتقل عبد الكريم لانه علماني؟ non، اعتقلهم لانهم ضد النظام، لانهم ضد السلطة. فالمفروض يكونوا كتلة واحدة ويتلاحموا ما بيناتهم ويكونوا قوة. انا نعيب حاجة، انه الاسلامي يهبط لي بشعارات فيها اسلامية في الحراك في المسيرات، وعلماني يهبط لي شعارات فيها علمانية. علاه؟ انا سالني واحد قال لي الحراك ماذا يريد؟ قلت له في الحقيقة يريد تغيير النظام واسقاطه وبناء دولة جديدة. قال لي والحل وش هو؟ علاش يقول لي في مشروعات ومع ولافتات تختلف؟ قلت له لانه في الاصل كان لازم الشعب كامل يخرج بالعلماني بالاسلامي باللائكي بالملحد بالمتطرف، يخرج بشعار واحد اسقاط النظام. تقول لي حريات وديمقراطيات وكذا، كي يزيد نسموه بوزيد، كي تنحي اللوس نبني من بعد قواعد نتاعي والاهداف نتاعي. اما انا ما زلت ما نحيتهاش، وحاكم ابراهيم نمزق فيه، وحاكم عبد الكريم نمزق فيه، وانا رايح ممزق للنظام. يهاوي وصلت عنده وليت لقمة ياكلني ويطيشني. اللي نعيب عليه لحد الساعة انا انه اصحاب الايديولوجيات والمفاهيم كان لازم تتحط لبرا في مواجهة النظام. كي نبني دولة ندخل ايديولوجياتي، هذا هو المنطق اللي نؤمن به. نتفق مع عبد الكريم في حاجة واحدة وهذه مهمة وقالها وانا نحييه في النقطة هذه، قال لازم نشرحوا الاختلافات للشعب، وهو عنده الحق. ماهوش الناس كامل فاهمه واش معناها اختلاف. لما ينوض واحد يقول لي هاو علماني، انا نرفض العلماني لانه جايب لي المثليين والحريات المراة و je sais pas quoi، اهبط احكي معاه، وعنده الحق عبد الكريم، روح احكي معاه، فهموا باللي هذاك ايديولوجيته علماني هاو واش يقول، هذاك ايديولوجيته اسلامي هاو واش يقول، ولكن احنا رانا في ثورة لازم نوحدوا بعضنا ونروحوا، هذه اللي لازم تكون. ونرجع ونقول باللي عبد الكريم لما قال خطابات شعبويه عنده الحق، خطابات شعبويه هي اللي تغذي استمرارية النظام. وشكرا. تسمحوا لي ما بين قوسين بعد اذنكم، انا je suis un grand fumeur، اذا كان تعطوا لي الاذن اني نقدر ندخل بالخطوه. تفضل Maître Islam, merci pour votre intervention. Je voudrais rebondir d'ailleurs par rapport à ce que vous avez dit. قلت نتايا كاين شعارات qui défendent le libéralisme laïque, كاين شعارات qui défendent le conservatisme islamique. D'où ma question. Il est vrai qu'on doit trouver un consensus entre ces différentes pensées, ces différentes idéologies. Monsieur Zeghileche, je m'adresse à vous. Quelles seraient les institutions qui pourraient permettre ce genre de débat? Quels seraient les outils? Quels seraient les outils, ou peut-être même les institutions, qui pourraient permettre et encourager ce genre de débat pour qu'on puisse arriver à s'entendre sur les différents éléments fondamentaux de la démocratie? Les institutions? Alors, soit outils ou même institutions. Pardon? Alors, je disais soit des outils, ou j'irais même plus loin, des institutions. Les médias, si vous êtes d'accord déjà. Non? Les médias, par exemple? Alors, ça peut être des médias, ça peut être peut-être des, je dirais pas partis, mais des collectifs qui pourraient rassembler tout le monde pour essayer un petit peu d'échanger et de partager les différentes idées. Je dirais n'importe quoi aussi, peut-être même une assemblée constituante. Là, je vous donne juste des exemples, je voudrais avoir votre avis à vous. Là, madame, si j'ai bien compris votre question, c'est les individus, là, ce n'est pas les institutions ni les médias. Vous avez une vision globale sur ce qui se passe en Algérie, ce ne sont pas les institutions qui vont défendre ce genre de débat. Ou qui Non, mais ce n'est pas ce que je dis, excusez-moi, ce n'est pas ce que je dis. Je ne dis pas qu'il y a des institutions qui vont défendre. Je disais, afin d'aller vers ce genre de débat, afin d'encourager ce genre de débat et de sortir avec un résultat, quels seraient soit les outils ou peut-être création de nouvelles institutions qui pourraient aller dans ce sens. Je ne dis pas les institutions actuelles. D'accord, oui, vous m'avez fait peur là, vous m'avez fait peur. Non, ce n'était pas ça en fait. والله كيفك يا عبد الكريم حتى انا خلعت. Voilà. Alors, c'est bien que je l'ai reformulé. تفضل. Moi, je dirais que peut-être l'outil principal, moi, j'ai toujours cru en ce qu'on appelle la collégialité de la réflexion. Je dirais qu'un seul outil peut régler ça. Peut pas un seul, pas deux, c'est-à-dire qu'il y a un seul outil. On pourrait utiliser un outil pour régler tout ça, c'est qu'il y ait une réflexion collégiale au sein de, je dirais, des moteurs des différentes idéologies, des différentes pensées, au sein des moteurs des différentes idéologies, différentes pensées, afin de pouvoir produire une réflexion que tout le monde, une seule et unique réflexion. Je ne parle pas de parti unique, hein, restons calmes. Sur laquelle il y a un accord collégial, c'est pour ça que j'utilise le mot collégialité, qu'on pourrait tous diffuser en même temps. Par contre, le point sur lequel moi je compte et je reste intransigeant, oui, c'est ça l'objectif de tout en réalité, et j'espère que j'étais clair quand j'ai dit نتحدوا, pas باش نتحدوا, parce qu'on n'a pas le choix, ليس لدينا الاختيار. الاتحاد ليس اختيار. On n'a pas le choix. On est obligé de s'unir. Mais de s'unir dans le respect des différences. Pas s'unir dans la négation des différences. Je crois qu'on n'a même pas besoin d'en parler. On n'a même pas besoin d'en parler. Mais الاتحاد في تقبل واحترام الاختلافات. ماشي الاتحاد في la négation. الاتحاد في تجاهل الاختلافات، ماشي تجاهل، non. C'est شغل ما كانش اختلافات، نعتبروا بلي ما كانش اختلافات، هذا ما يسماش اتحاد، هذا يسمى الدوله اللي ما عندهاش مشاكل ماشي دوله، وحنا الحمد لله ما عندناش مشاكل. C'est comme ça que je vois, c'est comme ça que je vois la chose. قبل كي يزيد نسميوه بوزيد، بصح لازم نتفاهم مع المدام الساعه، sinon ما يزيدش. Donc voilà. حنا كامل كي نفهموا comme explication. Merci, M. Zaril. Je vais me permettre encore de pousser un petit peu ma question. Oui, sur les outils et sur l'idée, vous expliquez très bien votre point de vue. Mais concrètement, est-ce que le fait, par exemple, de créer une institution, je vous donne un exemple, par exemple, une assemblée constituante, pourrait un petit peu aider les gens à plus se rencontrer, plus s'unir? Parce que, oui, d'accord, on doit s'entendre sur les éléments fondamentaux, je suis tout à fait d'accord avec vous, mais tant que الواحد راه قاعد في بلاصتو، كل واحد راه قاعد في جهته, il donne son avis, on n'a pas l'impression que cette unification va pouvoir réussir. Est-ce qu'à votre avis, une assemblée constituante pourrait être une solution déjà? Madame, si vous permettez juste une petite parenthèse avant de répondre à ça. Il faut être conscient, qu'il y a certaines phobies qui sont réellement existantes dans la société algérienne. La phobie de l'islamiste, ou pas l'islamiste, la phobie de l'islamisme religieux est une phobie qui existe. Je dirais que المجتمع الجزائري ما عندهاش les psychologues. Il faut même pratiquement la prendre comme un traumatisme. Exactement, c'est ça, c'est un traumatisme. Il y a d'une part, certaine partie de la société algérienne qui a un rejet viscéral de tout ce qui est islamisme politique ou tout ce qui est islamisme peut-être tout court. Ce rejet-là ne vient pas du néant. ماشي سماطة. ماشي, vous me comprenez كي نقول لك ماشي سماطة. C'est pas un truc qui vient. Il y a réellement un traumatisme dans la société algérienne. Et je ne rentre pas dans le conflit. J'espère qu'on ne va pas rentrer dans qui a tué qui a tué qui. Hein. On parle de tout ce qui ont. اللي يقتل باسم الاسلامويين ارهابي واللي يقتل باسم العسكر ارهابي، كامل ارهابيين ما فيهاش. Donc ماشي نقولوا هذا قتل بهذا وهذا قتل بهذا, c'est pas ça le truc. Le truc, c'est que il y a réellement dans la société un traumatisme viscéral qui existe jusqu'à maintenant là. Et dans toute la société, hein, de tous les côtés je dirais des laïcs ou démocrates progressistes et des côtés des islamistes كما كاين اللي ماتوا في عائلات المفقودين كما كاين اللي ماتوا في عائلات الجنود ولا. Donc la phobie, elle existe, ça. Le rejet de l'islamisme politique en Algérie est un rejet réel. هذا ثاني ماشي نقدروش on peut pas كما قلنا التخالف, on peut pas nier ça, on peut pas شغل ما كاين والو ما كاين. C'est un truc aussi qu'il faut savoir gérer. Donc mettre les choses à côté, il y a toujours moyen de gérer ces choses-là en parallèle, de parler ces choses-là en même temps. Notre but, il est clair, الهدف تاعنا واضح, ça ne nous empêche pas de traiter les autres sujets en parallèle. Si je reviens à votre question, justement, c'est pour ça que je parlais de ça. Une assemblée constituante constituée des bonnes personnes, ça, le souci, ce n'est pas l'assemblée en elle comme institution, c'est les personnes qui sont à l'intérieur de cette assemblée-là, qui savent, qui pourront, qui sauront gérer de toutes les tendances. Ceci est indiscutable parce que la collégialité, elle est primordiale. Pourrait plutôt, cette institution-là pourrait trouver les bonnes formules et trouver les bons discours en réalité. C'est une question de discours. Les bons discours et les bonnes formules à véhiculer dans la société afin de préserver l'essentiel qui est l'union, de préserver l'essentiel qui est l'union, tout en analysant, étudiant, parlant, exhibant tous les détails qui pourraient gêner cette union-là. Utilisons les détails, utilisons les divergences pour renforcer cette union-là. N'essayons pas de camoufler les divergences و je reviens à la phrase هذيك البلاد اللي ما عندهاش مشاكل ماشي بلاد وحنا الحمد لله ما عندناش مشاكل أم شفناها ما صلحتش. Si maintenant nous, Algériens, ما نستعملوش notre histoire, on profite pas des erreurs اللي درناهم في le passé. À quoi bon? À quoi bon? Il faut qu'on sache exploiter toutes les erreurs qui ont été faites en Algérie, politiquement, économiquement, socialement, culturellement, pour avancer. Évitons de refaire les mêmes erreurs et c'est tout. Merci, madame. Merci, monsieur Zerrilich. Par contre, moi aussi, je vais prendre une cigarette, si vous permettez. تفضل تفضل monsieur Zerrilich. Merci. ندور عندك Brahim Douadji, je voudrais vous poser la même question, s'il vous plaît. À votre avis, quels seraient les outils, ou je me permets même de dire institutions, qui pourraient encourager ce genre de débat afin d'arriver à un consensus commun? قبل ما تطرحي السؤال تاعك تفضل. درتي واحد المقدمه صغيره وهي وين تكلمتي على le fait que les acteurs du Hirak sont plus ou moins passifs vis-à-vis les actions والمبادرات وما قدروا يديروا والو. انت Passif, hein. J'ai pas dit passif. قلتي وين قاعدين ما قدروش يديروا حاجه ما قدروش كي شغل شفتي باللي حاجه négative انا En fait, ce que j'ai dit, اسمح لي برك pour que le message passe bien, ce que j'avais dit, que le Hirak est représenté par plusieurs personnes, donc des gens, une société, et par aussi des collectifs, etc. Et il y en a beaucoup d'entre eux, اللي ما قدروش كيفاش يتفاهموا بيناتهم, donc ils sont en train des fois d'agir dans leur coin au lieu de s'unir ensemble. Pas tous, hein, je dis une bonne partie peut-être. تفضل. انا نشوف فيها بانها ظاهره ايجابيه. علاش؟ لانه بالعكس يعني كاين العديد من الناس الانتهازيين اللي حاولوا انهم بطريقه او باخرى يتظاهروا في الواجهات على الحراك autant que leader, autant que meneur تاع هاد les mouvements pacifiques. هما حاولوا انهم يبانوا في الصوره بطريقه اخرى من اجل مناصب، من اجل كانوا يعتقدوا بانه هاد الثوره السلميه راح تجيب ثمارها بين ليله وضحاها. الفكره اللي رايح نقول انها ايجابيه هو انه الشعب الجزائري ما عادش يفكر بحاجه اسمها زعيم. هذه حاجة déjà هذه خدمة ما كناش قادرين نديروها في سنوات مضت. يعني منذ القدم ورثنا واحد العقلية تاع دائما نحبوا الزعامه. في وقت بومدين القومية العربية والزعيم الاوحد وقاهر je sais pas quoi فرنسا، واللي يتكلم بالعربية في l'ONU والخرطي، غير مجرد اشهارات باش يخلقوا لنا statut. ومن بعد موراها جاو العديد من الرؤساء نفس الشيء، ومن بعد دخلنا في سنوات اللي كنا فيها presque égarés، ومن بعد جانا ايضا بوتفليقه بنفس الشيء اللي هو رئيس الجزائريين، عفوا رسول الجزائريين. ولو كان يخطينا بوتفليقه البلاد تدخل في ال chaos. Donc حنا الحمد لله هذا الشعب، و vous avez aussi parlé du traumatisme. انا ما فهمتش علاش لازم لنا نورثوا، on doit هاد la jeunesse ne doivent pas hériter les problèmes psychologiques تاعنا. كاينه une génération certes qui est vraiment traumatisée، كاينه une génération اللي عاشت واش صرا في التسعينات، وعاشت صرا حتى واش صرا من قبل. علاش واش صرا في التسعينات؟ علاش الباكس ما كان الجماعات الاشتراكية ما كانوش مضطهدين من قبل، ما دخلوش الحبوسات؟ علاش بومدين ما دخلش كل من له فكر مخالف، سواء من القبائل، سواء من العرب، سواء اي واحد ينتقدوا، اما يقتلوا، اما يدخلوا للحبس، اما يحييه، بما في ذلك مجاهدين كبار وثوريين، من بينهم آيت احمد، من بينهم سليمان عميرات، من بينهم شاعر الثورة مفدي زكريا. هاد حنا ما نجموش دروك وكاننا نديروا passation de conseil مع génération اللي ما شافتش كاع هاد الشيء، ما حضرتش كاع لهاد الشيء. صفحة بيضاء راها خرجت الحمد لله يا ربي، راهم كاينين les moyens وين تقفت الشعب الجزائري، راه politisé اكثر من اي وقت مضى، راه يعرف كيفاش يتخذ الاجراءات بنفسه، راه يعرف كيفاش ي réagir للمناورات تاع النظام، راه يعرف كيفاش يقيم اي خطوة يقوم بها اي les acteurs، les différents acteurs اللي راهم في الحراك. الحمد لله هادو كلها اشياء ايجابية. بطبيعة الحال لم يتخذ له لا زعيم روحي غير قابل للنقد ولا زعيم ما على باليش كيفاش منزول من السماء. هذا كله شيء ايجابي حقيقه. مازال لازمنا نخدموا على انه هاد الناس اللي هما la jeunesse، اللي هما الشباب اللي ما عندوش خلفيات، اللي جاي بنيه صادقة اكثر من اي شيء مضى، يعني اكثر من اللي عاش التسعينات، اكثر من اللي عاش الثمانينات، اكثر من اللي عاش حتى الستينات في حقبة الازمة جيش الحدود ولا FFS وغيرها. Donc هاد la génération هي اللي لازم نخدموا عليها، هاد la génération اللي ممكن هي تكون النواة الصلبة امام مشروع جامع لكل الجزائريين بمختلف توجهاتهم. بصح ما لازمش نورثوهم الحقد envers l'autre، ما لازمش نورثوهم المشاكل النفسية اللي عانينا منها حنايا، parce que انا je suis traumatisé من كما قال عبد الكريم، que ce soit العلماني يكون traumatisé من الاسلامي، ولا الاسلامي يكون يتهم في العلماني، ويبقاو هكا صراعات. انا نشوف بانه هاد ال génération، هاد الفئة الشبانيه اللي راها تخرج، خرجتها مختلف المشاكل socio-économiques اضافه الى كونها politique. الشباب اللي حرق، شباب تاع الملاعب، هما اللي حملوا على كتفهم لواء تاع الثورة حتى قبل ما تبدا الثوره. Les slogans والاغاني اللي كانوا ينشدوهم في الملاعب كانت جد سياسيه، بالرغم من انهم ما كانوش متحزبين، لا ينتموا لا الى تيار ايديولوجي معين ولا الى حزب ولا عندهم ما ممكن ما عاشوش حتى في فترة التسعينات، ولكن بمجرد انهم صابوا نفوسهم في بيئة فاسدة اخلاقيا، اجتماعيا، سياسيا، اقتصاديا، في كل المجالات، عبروا على كل ذلك بشعاراتهم، باهازيجهم، باغانيهم. ونركز على انه هاد le vecteur، هاد الناس اللي كانوا يوصلوا صوت الشعب، صوت الحقره. في الوقت اللي كانت النخبة السياسية دايرة وضعية النعامه وغارسه راسها في وسط الرملة. ما كناش نشوفوا الناس تتكلم تنتقد في بوتفليقه من قبل، الا القليل، الا المناضلين الناشطين البارزين اللي كانوا يخرجوا وكانوا يعتقلوهم ويدخلوهم للسجون وغيرها. لكن الأغلبية الساحقة سواء من الدكاترة، سواء من النقابيين، من الأساتذة، من غيرهم، من كل شرائح المجتمع كانوا ساكتين. دروك علاه نجو الآن نحاولوا أنه احنا كيفاش نقول نولوا le porte-parole تاع شعب كامل. أنا نفضل من أنه ننساو كل خلافاتنا كما تفضل السي رؤوف أرسلان، نكونوا جزائريين وفقط، ما نكونوا لا ننتمي الى جهة معينة ولا الى جهة اخرى، نكونوا جزائريين وفقط. نحاولوا قدر المستطاع ان نركزوا على الاشياء التي تجمعنا اكثر من الاشياء التي تفرقنا. تكلم ايضا على لو انه العلماني يشرح النظرة تاعو الى الحراك، لكن هل تعتقدون بأن الوقت مناسب؟ هل تعتقدون بأن السلطة فاتحت لنا قنوات اللي نطيقوا نتحاوروا فيها؟ كما قال سي عبد الكريم، لو كان نريحوا خمسة تاع الناس يرفدونا، لو كان نديروا un live نتكلموا فيه عن شيء محدد تجي convocation للدار، لو كان اي مبادرة نقوموا بها تقمعها السلطة. دروك كيفاش رانا باغيين نديروا la promotion لافكار معينة وحنا ماشي قادرين حتى نوجدوا القنوات التي توصل هذه الافكار؟ دروك كل ما هو blocus، كل ما هو عائق راه تخلقوا السلطة، ما راهش يخلقوا الاسلامي ولا العلماني. donc حقيقة تمنينا لو ان وجدنا طريقه محددة نقدموها للسلطة، نقولها هاي la façon اللي تخرجي بها من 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 الحكم، من دواليب تمدينا بها المفتاح quoi. ولكن سواء كاين ممكن خويا يكون عنده فكرة تاع المجلس التاسيسي، ما الشخص اخر يكون عنده فكرة تاع مجلس تاسيسي يعني مقيد باش ما يروحش للثوابت وغيرها، شخص اخر ممكن يكون عنده فكرة تاع مرحلة انتقالية بدون مجلس تاسيسي. كاين عده مشاريع، ولكن في الاخير المشكل الحقيقي هو تعنت السلطة في حد ذاته. ما نقدروش نديروا اي مشروع ما دام ان السلطة ما عندهاش قابلية للتفاوض ولا لتسليم السلطة ولا انها تخلينا نتحدثوا مع بعضنا اصلا. صحيت monsieur Douadji. نعاود بك نولي sur deux idées que vous avez données. La première tout à l'heure واش قلت نتايا، قلت لازم نحطوا الاختلافات تاعنا de côté ونتحدوا على اللي يشملنا واللي يلمنا. Je voudrais juste préciser qu'il y a des pays en fait qui ont fait ça en pleine révolution pour essayer d'arriver au résultat définitif. Ils ont essayé de mettre de côté je dirais toutes les idées ou toutes les je dirais pas problématiques, mais toutes les questions qui pouvaient un petit peu sur lesquelles ils divergeaient, pour essayer de les traiter une fois qu'ils arrivaient à atteindre leur but. Chose qu'on pourrait faire, Inch'Allah, aussi في الجزائر. ونعاود نولي تانيك par rapport au السلطة, il faut savoir que c'est un rapport de force. Donc, c'est un rapport de force entre nous et l'État, باش يسمعونا ولا نسمعوهم. C'est un pouvoir dictatorial où il est difficile de... Ben, c'est ce qu'on essaye de faire, mais après... je pense que c'est pour ça que ça prend du temps, parce qu'il n'est pas facile de sortir de ce type de pouvoir rapidement. Et je vais encore pousser ma question avec Brahim Douadji. Quand vous dites لازم soit هاد l'idée ou la هاد l'idée ou la هاد l'idée ou la هاد l'idée, toutes les idées sont bonnes à prendre. بصح أنا, franchement, je voudrais bien qu'on essaie de parler d'une façon un peu plus concrète. باش نلحقوا à donner ces idées, باش نلحقوا نتفاهموا على هاد ces idées. C'est ce que j'ai envie de savoir. J'ai envie juste d'avoir votre avis à vous. Je sais que vous ne pourrez pas peut-être apporter la solution parfaite, mais ça serait peut-être un pas pour nous si vous nous disiez نتا في رايك كيفاش نقدروا نديروا. Parce que c'est vrai, il y a plein de gens qui ont plein d'idées. بصح لازم باش نتلاقاو كامل نحطوا روحتنا autour d'une table et se mettre d'accord sur une idée commune, aller la proposer au système actuel. كيفاش نلحقوا لهذه sachant عندنا اختلافات بيناتنا؟ انا واحد من الناس يعني حقيقة مؤمن بانه قبل ما تدير اي تنظيم لازم لك تتفق على المبادئ الاساسية لهذا التنظيم. يعني باغي دير نقابة او جمعية، لازم لك دير الجمعية العامة اللي فيها تحط القانون الاساسي وتشرح كل شيء. يعني احنا رانا رايحين نبنوا دولة، ما ناش رايحين نحلوا حتى ولو نحلوا حوينيتا، لازم لنا نديروا registre commerce ونديروا les différentes procédures اللي لازم انهم ينديروا. Donc انا pour la constituante، ولكن ممكن يخرج لي شخص اخر يقول لك لا، انا ضد المجلس التاسيسي. Donc واش راح نقول لك؟ اذا كان حقيقة هذه السلطة متعنته، كيفاش رايح نقدم لها المشروع؟ هذه السلطة ما راهيش باغية تحاور معايا اصلا، لانها راها باغية تخلق نفسها معارضة نتاعها هي. ورانا نشوفوا الاحزاب اللي راهي تخلق فيها والجمعيات اللي سمتها تكتل la société civile، المجتمع المدني، والمسار الجديد، والاسماء اللي رانا نسمعوا فيها، هادو شكون اللي خلقهم؟ هادو ما خرجوش من رحم الحراك، هادو خلقتهم السلطه، وفيهم وجوه اللي كانت تابعه ال RND وال FLN وغيرها. وللاسف بعض الاطراف اللي كانت شاركت في المسيرات، سواء في بداية الحراك ولا حتى فيهم بعض المعتقلين السابقين اللي انطلت عليهم الحيله، سواء عن جهل او باعوا القضية carrément. Donc ما راحش ندخل انا في حراك، par exemple انا ندخل مع، حاشاكم، مع الخنازير في المستنقعات à l'avance، على بالي بلي راح نوسخ روحي، parce que هذاك c'est le domaine تاعهم. الخنازير تبغي المستنقعات، تبغي الوحل، تبغي الوسخ، تعرف تلعب في هذاك le domaine. انا ما نقدرش. انا الحوار اللي يكون فيه اللاعب حميده ورشام حميده، اللي ترسم لي فيه السلطة خريطة الطريق، اللي السلطة تطالبني بشعارات نقولهم وشعارات ما نقولهمش، ما نمشيش فيه اصلا. دروك انا باش واحد يجي يقول لي روحوا ندخلوا عند تبون، انا تبون باي صفة ندخل عند تبون؟ وعلى بالي بلي تبون غير شرعي. تبون رانا نقولوا بلي il a été désigné في الوقت اللي كانوا الناس يقمعوا فيهم، والناس جابوا لنا خرجوا لنا l'armée الطرقان في السر، فقعوا ناس عيون الناس في بومرداس وفي البويره وفي العديد من المناطق. تجي انا تقول لي روح نتحاور معاك الان، بعد ماذا؟ بعد ما مررت الاجندة تاع الرئيس نتاعك، ومن بعد واش راح تقول لي؟ تقول لي كما قال بوتفليقه خلوا لي سنة ولا سنتين، ولا تبوني يقول لكم الان خلوا لي ال mandat تاعي تكمل؟ دروك انا ما فهمتش انا هاد الناس، هل هم سذج ام انهم فقط متخندقين مع طرف معين، اما تابعين الولاءات؟ ورانا نعرفوا شكون اللي راهم pouvoir maintenant. C'est plus تبون، c'est plus شنقريحه، c'est توفيق، c'est الجناح التوفيقي اللي عاد رجع en force، وهو اللي راه متحكم في زمام الامور. حنا ما طيحناش. في الوقت اللي كانوا فيه هاد الناس كانوا اراذل، كانوا ما يسواوش. طيحنا بوتفليقه باش نعاودوا نعطوهم ال pouvoir ليهم في طبق من ذهب. طبيعة الحال لازم نتحدوا، لانه عبد الكريم النهار اللي دخلوه للحبس، ما دارولوش des menottes en or، وانا ما داروليش des menottes en argent، داروا لنا نفس النوعية من الاصفاد، نفس الحديد اللي هو حديد ليا، ودخلونا في سلولات من نفس النوع ايضا. Donc ما فهمتش انا كيفاش حنا نروحوا نهضروا مسبقا على مشاريع ما غير قابله ما هياش غير قابله للتجسيد، ما نطيقوش نجسدوها في ارض الواقع، لانه السلطة في حد ذاتها مش راح تعطيك الفرصة انه تتحاور معها في هذا الموضوع بالذات. ارواح نهضروا على مدنية مش عسكريه، ارواح نهضروا على وزير دفاع مدني. هل تقبل السلطة بهذا الشيء؟ اكيد انها مش راح تقبل. donc كيفاش تقول لي روح نتحاور معها؟ هذه هي الامور اللي لازم نتفاداوها. احنا ما دامنا الان لازم الشعب الجزائري يعرف بان الثورات السلمية الطول، ولكن ثمارها تكون انجح من الثورات المسلحه. انا نشوفوا في تشيلي قعدوا قرابة 7 سنوات باش طيحوا الديكتاتوريه. ماشي غير في تشيلي، في العديد من الدول. احنا لما نشوفوا بولونيا، ثورة في بولندا ما قامتش بالنخب، وانما قامت بالطبقات العماليه وبالنقابات. للاسف احنا في الجزائر النقابات داخله مع السلطه. النقابات لما تنادي الى العصيان المدني ولا تنادي الى الاضراب، يديروا ودنين الكواش كما نقولوا بالعربيه. هذه الحقيقة المرة اللي ما لازمش نتغاضاو عليها ايضا، بانه كاين فاعلين. السلطة هذه ما هي اسلاميه، ما هي علمانيه، ولكن عندها وجوه اسلامية تخدم بها وعندها وجوه علمانية تخدم بها من اجل البقاء، من اجل انه تستمر. في خلقت صراع ما بين الجزائريين، وفي نفس الوقت للفائدة تاعها وفي اطاله النظام. Merci Brahim Douadji. Je vous laisse rapidement la parole, Monsieur Zeghileche. Qu'est-ce que vous pensez par rapport à ce qu'a dit Brahim Douadji? Bon, moi, Brahim, je suis parfaitement d'accord sur ce qui se passe actuellement sur la scène politique en Algérie. Ce que le système est en train de faire, ce qu'on est en train de préparer là maintenant, il ne faut pas oublier que الشخص اللي راهو على راس الدولة حاليا، pour ne pas dire le président de la République، هذا الشخص ما عندوش اغلبيه، ما عندوش قاعدة شعبيه. Il est en train d'essayer de créer بهاد les législatives, surtout هاد les législatives اللي جايين, il est en train de se créer un parti politique. Il va se créer un parti, une majorité politique, il va se créer un parlement, un exécutif en réalité. الدخول معهم حاليا، اسمها تدخل معهم حاليا في اللعبة هذه، معناتها tu vas faire partie du législatif du système actuellement. Ça n'a aucun sens, ما عندها حتى معنى. لا، mais vraiment يعني c'est prendre les gens pour des débiles. Je crois que Brahim a très bien schématisé la situation politique actuellement. النظام، le système, il veut que تكون معارض، يحبك تكون معارض تحت السلطة نتاعو. Tu as le droit d'être un opposant politique ou un opposant tout court, mais sous sa tutelle. هو يخلق المعارضة نتاعو، بعد عندك الحق، يسمح لك انك تكون معارض كي تكون تحت la tutelle نتاعو. Tout ça, je crois que les Algériens sont tous conscients de ça. La majorité des Algériens sont conscients de ce qui se passe actuellement, de ce petit jeu-là. Les Algériens, grâce au Hirak, ils ont pu se politiser de certaines manières. Il y a une très grande frange de la société qui s'est politisée et qui s'intéresse de plus en plus de ce qui se passe sur la scène politique et qui suit de plus en plus les différentes stratagèmes que le système est en train d'utiliser. Les gens qui sont en train de suivre le système savent très bien. الناس اللي رايحين يدخلوا في الانتخابات هذه التشريعية على بالهم واش كاين، c'est pas بحسن النيه، ما كاينش حسن النيه، راهم يدخلوا معاهم. Moi, je vais pas utiliser les termes qu'a utilisé notre ami Ibrahim, qui se rapproche de la réalité. En réalité, ils se rapprochent de la réalité, mais ils sont en train. هذا هو النظام، هذه هي مجموعة النظام، هذا الناس تاع النظام. النظام شكون اللي qui peut faire de la politique actuellement en Algérie? C'est les gens qui sont avec le système. Le mensonge تاع فتح الساحة السياسية للجزائريين، هذا c'est un mensonge، اكذوبه هذه. النظام ne va pas donner sa chance à Brahim, par exemple, de créer un parti politique ou de créer une mouvance politique, ne va pas lui donner sa chance. النظام va créer, il est en train de créer actuellement des nouvelles tendances, des tendances en utilisant ce qu'il appelle, lui, la société civile. النظام ما لقاش l'appui تاع les partis politiques اللي كان معول عليهم. Entre parenthèses, partis politiques, c'est pour donner l'image qu'il y a des partis politiques en réalité, parce que les partis politiques actuellement, اللي كانوا في البرلمان، اعتبرهم انا كانوا مع النظام، مادام كنت في البرلمان معناتها راك كنت مع النظام. Actuellement, sont confrontés à une force اللي هي الحراك, sont confrontés à la rue. Il ne faut pas oublier que ces partis politiques, les militants تاع les partis politiques هادو, ils sont dans la rue. Ils subissent la pression de la rue. Il ne peut pas se permettre de rentrer dans un jeu où il sait à la base qu'il va être perdant, il va perdre. Le peu qu'il a, il va le perdre. Donc le système est en train d'essayer de se créer une majorité parlementaire, pas pour défendre les intérêts de la population ou du peuple, pour justifier ses décisions politiques, économiques, culturelles et tout ça. Ce qu'il a toujours fait en réalité. Aussi, un autre petit détail, كما يقول ابراهيم ما نورثوش، je reviens sur ça aussi, c'est هادو les petits les détails, moi j'adore، يعني j'aime bien que les détails نكون واضح فيهم. ماشي نورثوا الحقد les générations هادو. انا je suis parfaitement d'accord avec Brahim quand il parle de ما نورثوش الحقد la génération actuelle. Par contre, lui raconter son histoire, ça c'est important. نحكيو la génération actuelle واش صرا بكري واش صرا من قبل، باش ما نعاودوش فقط نطيحوا dans les mêmes erreurs. La constituante, pour moi aussi, me semble être la bonne stratégie à suivre. إلا تسمح لي سي عبد الكريم، une question من فضلك، يعني qui est censé de raconter l'histoire? Ceux qui l'ont vécu. Généralement الناس اللي عاشوها. تاريخ في اغلب الاحيان يكتبوه الناس اللي تفوق. Donc حنا لحد الان مازال ما ربحناش. الناس اللي عاشوه. لحد الان حنا مازال ما ربحناش. حنا على بالنا باللي التاريخ هذا كتبته السلطة بالطريقة اللي تبغيها. التاريخ اللي قالت فيه السلطة بانه الاخضر بورقعه هو مجاهد مزيف. Donc حنا كيفاش راك باغينا نهضروا؟ حنا ما عندناش les moyens باش نهضروا الان ولا انه نتكلموا على التاريخ. لماذا؟ لانه حقيقة ما صراتش لجنة عدالة وحقيقة. لأنه الجزائري لما يريد أن يتكلم عن المجازر التي حدثت في الرايس ولا في بن طلحة أو في غيرها ولا في الرمكة ولا في غيرها من الأماكن، من دون أنه ننسبوا إلى جهة أو جهة أخرى، ما عندناش le droit، parce que كاين قانون جزائري يجرم الحديث في هذه النقطة بالذات. تهدر تدخل بعامين حبس، sous peine تاع عندك ال délit تاع احياء جراح الامة، je sais pas quoi. Donc Brahim, après vous avez raison dans ce sens. Monsieur Zeghileche, ce qu'il veut dire, c'est qu'il est important qu'on connaisse notre histoire, mais vous avez raison. Donc, tant qu'on n'a pas un état de droit, tant qu'on n'a pas une justice libre, on ne pourra pas savoir واش صرا، وشكون اللي دار، وشكون اللي غلط. Mais à ce moment-là, il est très important. La parole. La parole était à moi, je n'ai pas encore fini mon idée. Oui, je vous redonne la parole, c'est juste pour qu'on ne s'éloigne pas trop du sujet parce qu'on ne peut pas rentrer dans le. Non, justement, sur ce point-là, c'est on n'a pas encore eu la justice suffisamment libre et suffisamment correcte pour juger هذه النقطة. Chacun reste sur sa vision de l'histoire حتى النهار نوصلوا لهاد la justice اللي تعطينا une vision globale. Voilà ma solution pour ça. Chacun Après, vous parliez de la reste sur sa lecture de l'histoire. Vous parliez de la Constitution, M. Zeghileche, vous parliez de la Constitution. Je parle de la Constitution, d'une justice libre et indépendante, de tout ce qui va nous permettre de trancher في هذه النقطة هذه، نوصلوا لنهاية هذه النقطة. حتى نوصلوا لنهاية هذه النقطة هذه de trancher, chacun reste sur sa lecture de l'histoire. Voilà, tout simplement. كل واحد يدافع على التاريخ الذي عاشه هو بوجهة نظره هو، والآخر أيضا له الحق أن يدافع عن التاريخ الذي عاشه هو بوجهة نظره هو، وكل واحد يحترم وجهة النظر تاع الآخر. Voilà, c'est simple, c'est très, très simple en réalité. Tout revient à la décision. من بعد من تولي كاينه عدالة حقيقية، ما غاديش تولي كاينه la version تاعك ولا version تاعي، غادي تكون كاينه Voilà, exactement. غادي تكون Pour le moment. لا، pour le moment علاش نهضروا على le sujet؟ علاش ندخلوا في les divergences؟ هذا هو الاهم. علاش ما نتوحدوش؟ C'est pas rentrer, Ibrahim, c'est pas rentrer dans les divergences. Moi, mon idée, elle est simple. Moi, mon idée, elle est simple. Toi, je suis d'accord avec toi quand tu dis لا نورث الحقد. Je suis parfaitement d'accord avec toi. En plus, tu sais, il y a, je crois, c'est, comment ça s'appelle, Philippe de Ségard, ولا يقول لك je hais la prudence, elle nous mène à rien. Je hais la prudence, c'est une maxime assez connue, proverbe assez connu. Je hais la prudence, elle nous mène à rien. D'un autre côté, la prudence, pour moi, ولا la méfiance est un signe d'intelligence. Et c'est quelqu'un d'autre aussi qui a dit ça, j'ai perdu le nom. Donc, pour ce point-là, النقطة هذه كل واحد يدافع التاريخ اللي عاشه هو، حتى وحنا متفقين باللي لازمنا يوم تكون فيه عدالة حرة مستقلة تعطينا كيف يقولوا راس الخيط، كما يقولوا la finalité de tout ça. Mais كل واحد حاليا عنده الحق يبقى يدافع على وجهه نظره والتاريخ اللي عاشه هو et sa vision de l'histoire. Je crois que c'est une réponse assez consensuelle pour النقطة هذه entre parenthèses. J'espère qu'on ne va pas s'étaler sur ça. Oui, je vous propose qu'on va la laisser entre parenthèses parce que je vais vous poser après une question pour un petit peu rentrer un petit peu dans les détails. Mais je voudrais juste laisser, si vous permettez. Vous avez fini, monsieur Zeghileche? Je ne voudrais pas vous interrompre. Oui, j'ai fini, oui. Je vous remercie. Parce que, alors, vous avez, pour juste rappeler nos auditeurs, donc vous avez fini en disant, je pense, que pour vous, une constituante pourrait être un bon départ, en fait. Exactement. Très bien. Je vous remercie pour votre intervention, M. Zeghileche. Maître Arslanes, je voudrais bien vous donner la parole. Est-ce que vous pouvez nous donner votre avis par rapport à ce qui a été dit? تفضل. شكرا مايا. انت لما طرحتي السؤال تاعك كان بمعنى هل يمكن للجمعية التاسيسية او المجلس التاسيسي يكون اساس التوافق؟ هذا هو الفكرة تاعك. وانطلقتي من السؤال، انطلاقة السؤال تاعك على اساس انه الجمعية التاسيسية هو المكان الوحيد اللي نقدروا نجتمعوا فيه بدون ايديولوجيات. علاش؟ لأن الجمعية التأسيسية الهدف تاعها هو فقط هو تأسيس وطن، تأسيس دولة. فمش معقول في تأسيس دولة ندخلوا في الإيديولوجيات. كاين هناك فرق ما بين تأسيس دولة، جمعية تأسيسية، وما بين مشروع مجتمع. إذا اتفقنا على تأسيس دولة في جمعية تأسيسية نقدر نطرح فكرة تأسيس مشروع مجتمع، تجي مرحلة لاحقة مش سابقة. لأنه في مشروع تأسيس مجتمع هنا تدخل الإيديولوجيات والأفكار. وعلاش قلت لاحقة؟ يكون لاحقة بعد تأسيس اللي تخرج من جمعية تأسيسية. أنني معاك في الطرح هذا. الحمد لله الحاضرين معنا أنهم مرحبين بالفكرة، أعتقد أنهم مرحبين ويمشيوا فيها. الإشكال الوحيد، وهنا نرجع لسي إبراهيم، الشرح اللي نقصده هو هذا، أنه نشرحوا الاختلافات، نفهموا المجتمع واش كاين فيه اختلافات، نفهموهم علاش هذا إسلامي وهذا علماني وهذا لائكي وهذا يساري وهذا كذا. كاين ناس ما تعرفش اللي كاين خلفيات تاريخية قديمة وجاية حتى من قبل الثورة في الحركة الوطنية، ما يعرفوش الشيء هذا، يعتقدوا بأنه الإسلامي أو الإسلاماوي أو العلماني ظهر في 88، في أكتوبر 88، ما بالهمش بلي الحكاية راهي قديمة، راهي من الحركة الوطنية. هاو حبيت نقول أنا بالشرح، لو قامت، وتسمح لي نفتح قوس لهنا، لو قامت ما يسمى بالنخب واجبها، أنه لو هبطت الشارع فعلا وقالت يا جماعة احنا مشكلتنا حاليا اي مع النظام، واذا كنت تشوف هذا علماني او يطرح فيه فكرة لتاسيس دولة ما تعجبكش، ولا الاخ اسلامي يطرح فكرة لتاسيس دولة ما تعجبكش، لازم تتفق معاه لان نكون متفقين على حاجة واحدة. ان نروح ابعد من ذلك في النقطة هذه، ان ممكن جدا نوض نخاطب سي عبد الكريم ونقول له كاينه حاجة في الاسلام اسمها، اسمعني للاخر لو سمحت، باللي راهي كاين ما يسمى بفقه الاسلام، فقه السياسة في الاسلام. فقه السياسة في الاسلام اللي معظم الاسلاميين ما يعرفوش الفقه في الحقيقة وفاش هو مخدوم. ولما ناخذ الجانب الاخر ونوقف مع سي عبد الكريم وندور سي ابراهيم نقول له هل تعلم بان الاسلام في بداية عهده حتى تاسيس الخلافة الاموية العباسية ونبذه الانحرافات، قبل هذه كان علماني لانه اصله علماني. اختصرها لك في كلمة واحدة: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، ماهيش بحد السيف. كما قلت أنت سي إبراهيم، الأفكار هذه تاع العنف ظهرت من الناس المتطرفين، المدخلية والوهابية والسيسوي، وهي في النهاية صناعة استعمار، ماشي صناعتنا حنا، حبوا يفسدونا. تقول لي بلي كاين اختلافات وكذا، النظام يتغذى بالاختلافات. النظام أخطأ خطأ واحد، أنه نهار اللي حل فمه، تسمحوا لي في الكلمة هذه ونخدم هذا باللغة باش نستفهمها، نهار اللي ناض القايد وقال هذه شرذمة وهي خارجية وصنيعه ناس وايديولوجيات، واش دار لنا؟ كثر خيره في حاجة واحدة، انه وحدنا. وهنا السلطة فاقت بانه وحدت الشعب في كلمة واحدة لما اهانته. بعدها قرروا بدلوا الاستراتيجية وقال لك لا، اضربوا في الصميم، احكي له على الهوية والصراع في الهوية. حنذكر برك شوية فلاشات، لما خرجوا ناس بالهوية وحبوا يركزوها في جانب واحد في بلاد القبائل باش يمسوا الوحدة الوطنية ويفرقوا الشعب، واش صرا؟ صار انه كل الولايات اللي خرجت في الحراكات كامل خرجوا بالرايه الامازيغية، حتى الولايات اللي ما فيهاش عنصر واحد امازيغي خرجوا لابسين الراية الامازيغية. وكان هذا رد للسلطة وهذاك الوقت باللي كامل رانا شعب واحد وكامل رانا امازيغ وكامل ضد السلطة. وهنا ثم النظام راح للمرحلة الثالثة اللي هي الاساس اللي قدر يلعب فيها. روح لهذاك نقول له راهو علماني، وقول له كيفاش تقبل معاك هذاك الاسلامي اللي جايك بلحيه وقميص ويحوس لك على الخمار ويدخل المراة في الدار، وانت روح للاسلامي قول له هذاك راهو العلماني راح يحلك les bars وراح يحلك les féministes وراح يردها فوضى. ارجعوا للتاريخ الاسلامي، ارجعوا للواقع نتاعنا، واش تلقاو؟ ما كانش عندنا الاشكاليات هذه من قبل، كان اللي يشرب يشرب واللي يسكر يسكر واللي يصلي يصلي واللي يعبد ربي يعبد ربي، ما كانش عندنا مشكلة في هذا كامل. هذه صناعة نظام. لو قبلنا احنا فكرة جمعية تاسيسيه وندخلوا فيها، نفتح قوس انا وسمحوا لي في الكلمة، وهذه كانت غريبة بالنسبة لي على مدى 15 يوم، انا فوجئت بصراحة. من كان يدعو على مر التاريخ، من كان يدعو الجمعية التاسيسية هم العلمانيين اليساريين، ومن كان يرفض الجمعية التاسيسية هم الاسلاميين، اسلامويين يمينيين. انا فوجئت من 15 يوم احد القياديين في رشاد اللي هو يحيى مخروبه يقول انا مع الجمعية التاسيسية. والطرف الثاني اللي انا فرحت، انا قلت normalement اليساريين العلمانيين حيت تلاقى انا قال لك الاخر نرفض الجمعية التاسيسية. وهنا نرجع الواقع تاع صوفينيك واللي النيات ماهيش صحيحه، باللي الهدف هو سلطة ومناصب مش الهدف وطن، لانه لازم نتخلصوا بكل الشوائب اللي دايرة بينا، نتفاهموا على حاجة واحدة. اللي اطال، نعاود ونرجع ونقول، اللي اطال عمر النظام لحد الساعة هو انه يستثمر في خلافه. تقول لي ما نقدروش نشرحوا للناس، ما نقدروش، غير ضيق علينا وكذا. هنا تلاقينا احنا في ربعه احنا قاعدين نحكي مع بعض، علاه ما نتلاقاوش في الشارع؟ علاش انا وانت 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 لما نخرج من حي في وسط الحي تاعي، لما نخرج من الدار نخاطب الناس جيراني ونحكي معاهم، علاش ما نوصلش الفكرة في البوس؟ علاش ما نوصلش الفكرة في الطاكسي؟ علاش ما نوصلش الفكرة وانا قاعد نستنى في la chaîne في ال PTT؟ علاش ما نوصلش الفكرة وانا نستنى في الخبز باش نهزو؟ نتحاوروا ونتناقشوا يا اخي في المكان، في ال PTT وعند الخباز وعند الجزار وعند بايس هذه كامل. يا اخي تلاقى العلماني والاسلامي واللائكي والملحد وكذا، تلاقاو كامل تما ولا لا؟ في فرصة في انتظار نفتحوا نقاش. النخب ما خدمتش خدمتها بالجانب هذا. لانه علاش؟ لانه النخب ثلاث: هناك من بايع، ومن يكون قافل فمه وخايف، وهناك من حاط رجل على رجل، وانا زدت لهم الرابع، وكاين النخبة الرابعة اللي حارب في الثلاثة هذوما، وقلت ربي يكون فيهم لانه حاول يصنع دولة. نرجع في نقطة اخيرة فيما يخص الزعامه، وانا نوافق سي دواجي بأن الزعامه تنحات، ولكن سببها وش هي؟ هي بدات تنحى، ما تنحاش complètement، لانه من الفكرة اللي مشى بها الحراك مع الاول تاع فلان فلان سي فلان هذاك ناشط كذا نمشيو معاه، هذاك فكرة كذا، هذاك فلان ناشط نمشيو فكرة، لانه الشعب كان يؤمن بالزعامه ويبحث عن شخصيات يمشي وراها لانه ما كانش يفكر. لما وهنا نقول الحمد لله انه ظهرت فكرة التخوين اللي غذاها النظام وصدرت من حراكيين عن سوء حسن نيه وحسن نيه، يعني الاثنين، لأنه هي ظاهرة طبيعية وصحية للتخوين. التخوين هذا خلى الناس يقولوا فلان فيه ما ندورش فيه، فلان فيه ما... قال لك الحل وش هو؟ بداوا يفيقوا لأنه ما نسحقوش زعامة، بنسحقوا أفكار، نسحقوا شخصيات جديدة توحد الشعب هذا وتمشي على فكرة واحدة. وأعتقد أن الحراك في مدة سنتين والغربالة راهو خدم وفرنا الشيء هذا والناس بدأت تفهم. فأتمنى أنه في آخر المراحل هذه ما نوصلوش للنهاية كما يقولوا في المثل الشعبي على اخر سبوله قطع صبعه. وش يمنع ان يتلاقى بكم كامل ويتلاقوا كل الجزائريين باختلاف افكارهم وايديولوجياتهم وينساو فكرة الايديولوجيا. لازم تتنسى فكرة الايديولوجيات، تنحى تماما. اللي يزيد يحكي لي، تسمحوا لي في الكلمة هذه، اللي يزيد يحكي عندي خاصة لما يكون نخبه، اللي يزيد يحكي عندي مفهوم ايديولوجيات، انا نقول له حاجة واحدة: ما دام عندك في الراس تحكي لي الكلام هذا، انا اشك فيك طول واشك فيك لاني نحترمك، قلت لك اشك فيك، اما في الاصل اني نخونك. كما قال ابراهيم وسي عبد الكريم، اذا كاين عناصر موجودة في الشارع نقدروا نفهموا منها ونرايح الحراك هذا ولمن يخدم. قالوا قبل بأنه ناس باعت القضية، انا ما هم عندي، انا ما باعش القضية، انه جاي ونيته انه يبيع، لانه سبق وقلنا لما خرج الشعارات تاع يتنحاو كاع، الناس بزاف واش فهمت؟ فهمت بلي منصب وزراء راح يفرق، مناصب شاف دايرة ينقصوا، les directeurs ما كانش، رؤساء البلديات، امناء العموم، شافوا مناصب بزاف تحلت، هيا ندخل الحراك ونتصور وندير live ونواجه النظام وربما نروح ابعد من ذلك. انا قالها لي انا صديق قالها لي لما تبعت قضائيا ونعت له الاستدعاء نتاعي تاع المتابعة القضائية، مع العلم اني محاميه. واش قال لي بالحرف الواحد؟ صدقوني واش قال لي بالحرف الواحد. قال لي علاش انا ما يبعثوليش وحده كيما هذه؟ قلت له علاش؟ قال لي هذيك نحتاجها على جال الملف تاع الهجرة في الخارج. fiche communale. حسدني اللي متابعه. وهذا نخبة ومدون ويدير العجب. فلما نرجع ونقول صفي النية، لازم تتصفى النية، يا تكون مع شعبك ومع وطنك يا ما تكونش. كل ما تضيع وقتك وانت تحكي لي عن الاختلافات، خاصة لما تكون نخبة، أنا نشك فيك أو أرفض مبدئيا أنه واحد عنده في الدماغ ويقول لي راني نختلف مع فلان، كما واحد السيد قال لي أنا ما نتفاهمش مع فلان خاطراه راهو لائكي ما نمشيش معاه في الحراك. قلت له هو يصلي القبلة، أنت وين تصلي؟ صلي الظهر، واش دير؟ قلت هو يشري من عند الخباز الوحيد اللي راهو عندنا لهيه، انت واش تهز السميد وتعجن كسره ولا كيف يعني؟ يروح الخباز ويروح يصلي، بصح انا فلا ما نقبلوش. المنطق هذا لازم نتخلاو منه. انا اتمنى انه في القعدة هذه بحكم عندنا شخصيات بالمستوى هذا لازم نحسموا نهائيا موضوع هذا علماني وهذا لائكي وهذا كذا. لازم نحطوا ضغط باللي هذا جزائري وضد السلطة ولازم نحيوها. السلطة ما عندها لا ايديولوجية لا دين لا ذمه لا مال لا والو. كما قالها سي ابراهيم، او نحنا عينينا، او كاين ناس مقتولين وما عبالناش، وكاين ناس اضطهادات اكثر من ذلك. فنكونوا واقعيين يا جماعة. السيد يمزق فينا وحنا نعاونوا في رواحنا، السيدة والنظام، وحنا نزيدوا نعاونوا فيه ونمزقوا في رواحنا ونقول انا ما نتفاهمش مع فلان ولازم نبني دولة. هي تلاقاو الساعة مع بعض تفاهموا على كلمة واحدة. سمحوا لي ما بين قوسين، انا اللي استشفيته من حديث سي ابراهيم وسي عبد الكريم انهم يعرفوا بعضهم مليح. وانا نسالكم علاش ما سعيدوش بحكم انتماءاتكم بحكم ايديولوجياتكم انكم تلموا الشمل، لانكم انتوما وحنا رانا شباب خلونا من الزعامات القديمة والديكتات، نبداو من جديد ونجيب طالعين. شكرا. Merci pour votre intervention, Maître Arslan. Vous avez un petit peu intervenu sur tout ce qui a été dit dès le début. Ce qui est très intéressant d'ailleurs. Je voudrais bien avoir le retour de nos invités. Monsieur Zeghileche, est-ce que vous avez quelque chose à dire après l'intervention de Maître Arslan par rapport à ce qu'il a dit? Je crois qu'on est déjà tous d'accord sur ça. Moi, je crois que la petite réflexion qui dit qu'on n'a pas le choix, elle résume tout ça. Hein. Voilà, je ne peux pas alors, dire plus. Je vais laisser la parole à Brahim Douadji, puis je vais poser ma dernière question. Brahim Douadji, vous avez quelque chose à dire par rapport au واش قال Maître Arslan ولا؟ أنا حقيقة بغيت نشكر صفحة دستورنا على الدعوة لأنها خلتني نتعرف On n'a pas encore terminé, Ibrahim. On n'a pas encore terminé. على بالي مازالت une dernière question، بصح بغيت نشكرهم quand même على أنهم عرفوني بالأستاذ رؤوف أرسلان اللي حقيقة نتحيه ونحي له القبعة كما يقول لك، كل تدخلات تاعو كانت الله يعطيه الصحة. C'est une fierté pour nous d'avoir Maître Arslan à chaque fois dans nos émissions. بلاش ما همش يخلصوا فيا يا جماعة باش نتفاهموا، بلاش. نعم؟ قلت لهم ما يبلاش وما همش يخلصوا فيا. راك قريب chômage Maître Arslan, c'est ça؟ ما يهبش، وحنا في ثلاثة chômage. واش رايكم يا جماعة لو كان نتلاقاو ونديروا شركة في نفس الوقت؟ يعني نقول لك هاو العلماني والاسلامي والمعتدل تلاقاو مع بعضهم وداروا شيء تكون ارضية للتوافق الوطني. ما يدير. Alors, ma dernière question, alors, le début de débat, on a un petit peu expliqué qu'est-ce que c'est que le consensus pour nous. On a vu que déjà entre vous, M. Zeghileche et Brahim Douadji, que vous soyez d'accord ou pas d'accord sur plusieurs idées, vous arrivez à trouver le moyen, par exemple, de travailler ensemble et de vous entendre aussi. On a vu aussi quels étaient les acteurs qu'il fallait toucher un petit peu pour les inviter à faire ce genre de consensus. Maintenant, je voudrais savoir quel serait le contenu. نقولوا OK, انا لقينا les acteurs, ils sont de bonne foi, قال لك on est là, on veut travailler ensemble, que ce soit une constituante, que ce soit une assemblée constituante. À votre avis, نعاود نولي واش قلت au début, monsieur Zeghileche, vous avez parlé de fondamentaux. Est-ce que ces fondamentaux démocratiques sont les mêmes pour tout le monde? Peut-être que vous, vous avez une façon de voir les choses, peut-être que Brahim Douadji aura une autre, et peut-être que Maître Arslan aussi aura tout à fait une autre. Donc, je vais commencer par vous, monsieur Zeghileche. Quel serait le contenu de, je dirais peut-être, je vais appeler ça contrat national, je vais me permettre de l'appeler comme ça. Je crois que les fondamentaux démocratiques sont universels. Moi, je parle de ce principe-là. Ils sont universels. Ce n'est pas une création typique de la société algérienne ou d'une autre société. Les fondamentaux, c'est ce que je disais tout à l'heure, l'égalité des sexes, la liberté du culte, le respect des minorités aussi. C'est très important, ça, ce détail-là, le respect des minorités. Parce que la démocratie, ce n'est pas la dictature de la majorité sur la minorité. Ce n'est pas ça la définition de la démocratie. La démocratie, c'est le respect des minorités à l'intérieur de cette majorité-là. Donc, les fondamentaux démocratiques, je dirais, c'est comme l'air qu'on respire. On peut pas, on pourra jamais évoluer ou partir sur d'autres choses si on n'arrive pas à accepter déjà ces fondamentaux-là. Ils sont clairs, ces fondamentaux-là, et on a trois, en plus, c'est 3 ou 4, 5 points. C'est les points que je viens d'énumérer. Il y en a التداول على السلطة, il y a pas mal de quelques points, ils sont clairs et tout le monde les connaît. Donc, et je crois qu'on est مبدئيا d'accord sur ces points-là. Bon, je ne sais pas, mais je crois qu'on est مبدئيا متفقين على des fondamentaux. Quand je dis مبدئيا، المجتمع الجزائري متفق. ما نهضرش على moi et vous et notre ami Ibrahim ainsi que أستاذ Arslan. Pardon. Je vais prendre un point particulier. Peut-être ça va un petit peu piquer, mais je préfère qu'on parle sans tabou. J'aurais pas dû parler de ce point-là. Non, mais c'est pas grave. En fait, personnellement, je préfère qu'on parle sans tabou pour qu'on puisse bien avancer. Quand vous dites que la société est d'accord sur la plupart des points, si je prends par exemple l'islam religion d'État, vous avez plein de gens qui disent que c'est normal parce que حنا دولة qui est considérée comme دولة شعب إسلام مسلم. Donc, il est tout à fait normal d'avoir cette religion comme religion d'État. Non, nous sommes différents, de différentes cultures, de différentes religions aussi, qu'elles soient minoritaires ou pas, ces différentes religions. Nous sommes contre que ce soit une religion d'État. Déjà, rien que ce point-là, il y a beaucoup de gens qui divergent dessus, n'arrivent pas à s'entendre. Qu'est-ce que vous en dites? Je vais vous répondre, madame, d'une manière très, très claire. Et je sais que je vais être massacré. انا لا احتاج ان الدستور يقول لي بلي انت مسلم باش نكون مسلم، كما لا احتاج ان الدستور يقول لي انت مسيحي باش نكون مسيحي. Ça, c'est une réponse personnelle. Moi, j'ai pas besoin que la constitution me dise tu es musulman pour que je sois musulman, ou me dise autre chose dans le cadre des religions, hein, pour que je sois autre chose. Voilà ma façon de voir les choses. Ceci dit, cela dit, لكان الطرف المقابل يقول لك انا نسحق je veux que في la constitution تكون الاسلام دين الدوله, qu'est-ce que tu me donnes en parallèle? انا نعقب لك هذه، نهضرها بالدارجه باش تعدي مليح الفكره. D'accord, بصح تعطيني حاجه واحده اخرى. C'est ça une négociation, c'est ça une هذا هو التوافق، هذه la collégialité, un compromis. Voilà, la collégialité, toutes les décisions doivent être prises en collégialité. Tu veux que في الدستور تكون كاين الاسلام دين الدوله؟ Personnellement, ça ne me dérange pas. Hein. Pourquoi ça va me déranger? Mais je vais te demander, je ne sais pas ce que je vais te demander là maintenant tout de suite, mais je vais te demander autre chose. تحب انت تحط هذه، نحطوا تاعي في زوج ولا نحطوا تاعك ونتاعي ولا ما نحطوهمش في زوج؟ Je crois que j'ai répondu d'une manière sincère, claire et directe. Très bien, monsieur. Et je comprends bien qu'on peut faire ça dans le cadre d'une constituante, c'est ça? Oui, exactement, madame. Exactement, madame. Je ne sors pas de ce cadre-là. Je suis en train de discuter dans ce cadre-là. Très bien. Je vous remercie, monsieur Zarilich. Brahim Douadji, واش رايك نتايا؟ Quels seraient les fondamentaux لازم نتفاهموا عليهم من دوك؟ انا على كل حال j'invite monsieur زغيلش et j'invite tout le monde à lire الرساله تاع مالك بن نبي quand il parle de l'islam quand il parle de la démocratie dans l'islam, la démocratie en islam. انا اعتقد بانه سي عبد الكريم زغيلش هضر على les fondamentaux, plutôt هضر على les principes fondamentaux de la démocratie qui sont universels. انا اعتقد بأن الديمقراطيه عده نماذج، فيها نموذج اللي بدا في اليونان، فيها نموذج اللي بدا في اوروبا، فيها نموذج اللي خلقته الولايات المتحده، فيها نماذج اللي ممكن كانت اكثر تحفظا في اوروبا الشرقيه وحتى في الصين الشعبيه. كما انه تحدث على النموذج الاسلامي في الديمقراطيه وتكلم. كاين الناس اللي تندهش سواء من الجانبين، كاين اللي اسلامي يقول لك ما ينخلع لما تقول له الديمقراطيه في الاسلام، وكاين حتى العلماني اللي كنت تقول له باللي الاسلام فيه الديمقراطيه ما يامنش. Donc انا اعتقد بانه الاسلام جاب نموذج خاص وخاص جدا، هو نموذج لما نشوفوا باللي المرأة اللي كانت بسيطة وعاملة في السوق وقفت أمير المؤمنين في ذاك الوقت عمر وسألته وطرحت عليه أسئلة وطلبت منه أنه يلغي القانون اللي حدد المهور في ذاك الوقت، وهذا أراه بأنه شيء جد ديمقراطي. يعني أعتقد بأنه الديمقراطية تاع la société algérienne ماشي لازم تكون copier-coller من دولة أخرى. وانا اعتقد كما يعني هي فكره تاعي خاصه. انا نتمنى لو انه le progressisme en Algérie se détache un petit peu من التقدمية اللي تابعه فقط لفرنسا، لانه حتى le progressisme في حد ذاته عده امثلة. نشوفوا بانه التقدميين في فرنسا اكثر تحفظ من تقدميين في الدول الاخرى. لما نقول في فرنسا على سبيل المثال نهضر على قضية الفولار، اللي المراة لما تكون لابسه الفولار ولا الحجاب ما تقدرش تعمل في les institutions d'État. ماشي هو نفس الوقت الحال لو كانت في كندا او في السويد او حتى في الولايات المتحدة. Donc قياسا على ذلك ممكن نقول بأن الديمقراطية عده نماذج في عده دول. الجانب الثاني، تكلمتي، عفوا، واش عقب السي عبد الكريم، اذا سمحتي تفكريني النقطة الثانية اللي دخل فيها عبد الكريم. Il a parlé de la constituante, c'est ça؟ Non, c'était de sa vision à lui. L'islam. Ah oui, j'avais posé cette question-là. L'islam. Ouais. أنا pour moi, l'islam, l'État ne peut pas avoir une religion. الدولة من غير المعقول أنه تكون تتبنى دين محدد، لأنه الدولة هي مجموعة من الأشخاص، وهاد الأشخاص هما اللي يكون الاتفاق ما بيناتهم على ديانة محددة، بطبيعة الحال مع احترام الديانات الأخرى، لأنه الدولة c'est abstrait. الدولة ما هيش شخص وما هيش حاجة ملموسة، الدولة ما هي إلا مجموعة. الدولة أيضا كما نعرفوا بأن الدولة هي شعب وأرض ورموز الدولة. Donc ما نجمش أنايا نجي نقول لك على سبيل المثال نروح للدولة ما يعني كيما الفاتيكان ونقول لهم ديروا الاسلام دون هو دين الدوله، alors que الشعب نتاعهم اللي هو نعرفوه بلي انه اغلبه يعني 80% كاثوليكيين. دروك ما تجيش هنايا في الجزائر وين 80% من ولا ممكن اكثر او اقل هم مسلمين، ونجي نقول لك انا ندير المسيحية دين الدوله. بنفس الوقت ما نجمش ايضا نحدد وين نقول الاسلام دين الدولة وين نقصي اي شخص ثاني عنده سواء قابلية ولا لتبني دين اخر، ونقول له voilà انت يا ما عندكش الحق بانك تعيش في الجزائر، او انه القانون الجزائري يمنعك من ممارسة المعتقدات والطقوس الدينية نتاعك. انا نشوفوا بان الدول الغربية كلها، ماشي كلها للاسف، ولكن اغلبها تحترم كل الطقوس الدينية اللي يمارسها اي نوع. انا ما سمعتش بانه في السويد شخص مسلم يمنعوه من الصلاه. ما ابراهيم دواجي، ما انت عندك لازم تكون دولة لائكيه. انا واش راح نقول لك، انا قلت بانه النماذج تختلف من دولة الى دوله. احنا الشعب الجزائري والحمد لله اغلبيته هو شعب مسلم، ولكن الاحترام تاع اي ديانة اخرى، بما حتى الاشخاص اللي ما عندهمش ديانة انا نحترمهم وما نجموش نقصيهم، ما نجموش ايضا. شوفوا، هي بطريقة او اخرى القوانين الجزائرية كلها مجحفه، كل القوانين الجزائرية مجحفه، لانه ما بني على باطل فهو باطل. احنا للاسف لما l'étudiant يتكلم يدير memes في الصفحة تاعو، يدير صوره كاريكاتوريه في الصفحة تاعو يتكلم فيها عن الالحاد، يدخلوه الحبس، بالرغم من انها بعيدة كل بعد عن الالحاد. يعني le cas تاع ياسين مباركي اللي مازال لحد الان في الحبس وربي يفك سراحه، يلفقوا له تهم. شكون اللي لفقهم؟ ضبطيه قضائية على اساس خلفيات، على اساس اختلافات سياسيه. تروح directement تقضبو، دير له dossier وتدخلوا لداخل الحبس، alors que نفس الدولة التي تدعي حماية الاسلام تجيب واحد ملحد كيما رشيد بوجدره ويتكلم عن الالحاد تاعو في un média، في قناة جزائريه، امام العائلة الجزائرية من دون محاسبه. بنفس الطريقة تجيب لي انا مدني مزراق اللي يتكلم عن القتل، مدني مزراق تجيبه يتكلم يقول لهم نعم قتل جزائريين، وتعيط له وتعتبره بلي انه شخصية وطنية وتدخلوا في التعديل تاع الدستور وتشاوروا، وفي نفس الوقت تغضب اشخاص مساكين شاركوا في الحراك، على سبيل المثال صالح بورفه وما مناد بلال منادي وغيرهم، نديروا لهم التهم تاع الاشادة بالارهاب، alors que هم بعاد كل بعد. حتى محاد قاسمي المناضل المعروف ب les positions تاعو منذ سنوات وبالعمل تاعو، que ce soit في les droits de l'homme، que ce soit في les syndicats، que ce soit في ال militantisme ضد من اجل حقوق اهالينا وخوتنا في الجنوب، نديروا له تهم الاشادة باعمال ارهابية. والله عيب وعار لما تكون دولة بقد الجزائر، دولة قارة تحوس. وحنا المشكلة حنا الشعب ما زلنا ندخلوا في les futilités باش هذاك علماني ما نضامنش معاه. اميره بوراوي لما تضامنوا معاها بعض الاسلاميين ناضوا لهم اطراف اخرين، كيف تضامن مع اميره بوراوي هي تسب في ربي والرسول؟ انا ما تضامنش مع اميره بوراوي parce que كانت تدعو للالحاد ولا تدعو لاي شيء qu'elle prêche ce qu'elle veut. انا كنت متضامن معها لانها مواطنه جزائرية، ما من المستحيل أن العدالة الجزائرية تضمن لها حقوقها تامة وأنها تتحاكم بطريقة مناسبة. بنفس الطريقة لما تضامن شخص على سبيل المثال مع واحد داير لحية، نصيبوا تضامن تاع العلمانيين قليل معاه، لأنه يقول لك هادو جماعة الفيس وجماعة كذا. عيب علينا لما نكونوا مناضلين حقوقيين ونرفعوا لواء الدفاع من اجل حقوق الانسان، وفي اخر المطاف نكون نولوا عندنا نخدموا بالوجوه كما يقولوا. Ouais. بارك الله فيك pour votre intervention, Brahim Douadji. Notre émission touche à sa fin. C'était un débat très intéressant et enrichissant aussi. Je vous remercie à tous d'avoir accepté notre invitation. Pardon. Je voudrais vous laisser un mot de la fin. نقدر نبدا بك Maître Arslan. هو في الحقيقة ضيوفنا اللي يكون عندهم التقدم علي أنا، لأن هما ضيوف أنا متعودين تعرضوني، ولكن هما جدد فالأولوية لهم، ومع احترامي ليك لازم يكونوا بالضيف. صح معليش، je pense ils sont assez ouverts d'esprit pour accepter نبدا بك اليوم. بعد سي إبراهيم وسي عبد الكريم ناخذ الكلمة لو سمحتوا. Bien sûr, bien sûr. شوف، الكلمة الختامية راح نلخص فيها الكلام اللي قالوه الزملاء الحاضرين. اللي قالوا سي عبد الكريم على الدستور صحيح، واللي قالوا ابراهيم على الدستور صحيح. انا اتفق معكم الاثنين. انا ربما تدهش مني سي عبد الكريم كان نقول لك انا ارفض وجود المادة تاع الاسلام دين الدولة في الدستور. انا ارفض الموضوع هذا. علاش؟ هذه نقولها لما يكون عندي اشكاليات كبيرة، شو ما عندي 50% 50% زايد واحد وكتله تغلات على كتلة وكذا، نديرها انا اسلام والباقي ما همش مسلمين. لكن شعب مسلم كامل انا نعتبره انه من النفاق انه شعب مسلم كامل يقول لك الاسلام دين الدولة. هاي باينة انا كامل مسلم. الحل هذا ما قبلتوش. كاين حل ثاني اللي قالوا سي ابراهيم. OK، الاسلام دين الدولة مع احترام حق الاقليات في الممارسة الدينية نتاعهم وفي المعتقدات، مع انه الالحاد نفسه معتقد، مش تفهموا، حتى هو معتقد، مش معناه ما عندوش دين فهوش معتقد. الافكار هذه الانسان البسيط، انا متاكد دوك احنا نحكيو كيما هكذا كاين ناس بسطاء يسمعوا فينا من جهتين، الاسلاميين راح يكفرونا والعلمانيين راح يعتبرونا خونه ولا خرجنا الطريق ولا مايلين جماعة الاسلاميين. mais النخب كان لازم تدير دورها في الحقيقة، لازم المصطلحات هذه تبسطها. نعطيكم un exemple، لو كان نهزوا واحد علماني نقول له باللي الاسلام يعترف بالمراة، يقول لك اها، نقول له انا نقول لك حاجة واحدة، انا نقول لك لا موضوع تاع حقوق. نحكي لكم حادثه صارت وهذه ما يقولوهاش الناس. عندنا احنا في الجزائر حاليا كاين واحد الجهاز اسمه المنافسة والاسعار، هذوما اللي يهبطوا يراقبوا الاسعار في المارشيات وكذا وكذا وكذا. على بالكم باللي في عهد الرسول عليه وسلم اول مراة كلفت ما يسمى بالحسبه هذاك الوقت هي المنافسة والاسعار، دوك كلف مراة الرسول عليه وسلم واعطاها صوت caravage، قال لها خدمتك الاسواق واللي يزيد وينقص في السومه والميزان تقنعيه بمعنى الكلمة. على ما يقولوهاش الاسلاميين. الاسلاميين يقول لك المراة دار وكذا. ها الرسول صلى الله عليه وسلم حطها تراقب الناس. كاين حقائق، اعطيتكم مثال باش نقول لكم كاين حقائق نخب هي تقولها، واللي ما يقولهاش كما قلت لكم قبيلة انا نشك فيه طول. اللي غذى الصراعات هي الناس اللي كانت قادرة توضح الامر وما وضحتوش. نرجع في الاخير ونقول بانه الحمد لله انه لقيت ناس في المستوى هذا اللي رافضين فكرة الايديولوجيات ومؤمنين بفكره حاجة واحدة، هو بناء دولة واسقاط النظام قبلها، ثم نحكي على الايديولوجيات. اتمنى، ولما قلتها بتمسخير قبيلة اي ربما نقصدها، ما يمنع انه علماني واسلامي وواحد قانوني ربما معتدل او كذا يكونوا في شركة واحدة ويجوا ديماريين، مع انه حتى في المعاملات المالية ما يتلاقاوش. بصح المشكل والغريب في الامر انه العلماني والاسلامي والملحد واللائكي يتلاقاو في لجنة الانتخابات واللجنة المستقلة وفي الانتخابات كاملة. هنا ما عنديش لا علماني لا اسلامي لا والو، عندي اصحاب مناصب، اصحاب مصالح. علاش رجعت قبيل وقلت التخوين؟ التخوين فكرة صحية او ما كاينش منها جماعة. نقول باللي كان هل يعقل ثورة في العالم؟ اعطوني ثورة واحدة في العالم كل المناضلين وكل الثوار وكل القيادات ملائكة ومعصومين من الخطا. ما كانش. كل ثورة فيها الاختلافات تاعها، فيها ولكن يتفقوا على حاجة واحدة. bon كاين واحد الحاجة لازم نقولوها باش يعرفوها الناس، كاين ثورات في العالم احنا الحمد لله ماناش راح نديروها وما نديروهاش. كاين ثورات في العالم صفات les opposants تاعها باش قادرة تتكمل. احنا قلنا قبيلة ان ثورة سلمية نتلاقاو كامل مع بعضنا ونبنيو دولة. قلناها، قلتها زمان ونعاودها، صدقوني يا جماعة والناس اللي يسمعوا فينا، لو يتحقق توافق وكتله ضد النظام، وهذه اللي لازم تكون، لو نتلاقاو كامل في كتلة واحدة ضد النظام بهدف واحد هو بناء وطن، النظام يرضخ ونقدوا ثم نحكيو على حكاية التفاوض والتعايش السلمي وش فيا وكذا. اما بدون كتلة واحدة، لانه النظام، اسمحوا لي حنطول شوية ولكن الواقع هذا هو، النظام على مدى عامين استثمر في الساحة باش يعمل اختلافات ايديولوجية. علاش؟ باش لهنا حاليا يدعو، هو اللي يدعو باسماء حراكيين، يدعو لندوه وطنية ارواح. كي نروح انا علماني في كتلة، ونروح انا اسلامي في كتلة، ونروح انا يساري في كتلة، انا رايح ممزق، راح يتعامل معايا كتلة، كل واحدة على كتلة، وراح نخسر، وربما يشري جماعة اللي في وسطنا وينتهي الامر. علاش قلت التخوين؟ التخوين لازم نوضحوا الناس. لما تطرح لي فكرة وتكون صحيحه نملك، لما نشك فيها نشم الريحة نتاعها باللي راح تصب في النظام، او من حقي نخوفك لانك انت نخبة، لو كان قلتها انسان بسيط اني فوتها او تلقني يعاود فيها ما يهمش، بصح نخبة وتعاود لي فكرة راح تصب في عند النظام، تقول لي نروح الندوة الوطنية، انا موضوعي مش ندوه وطنية، مثال نروح الندوة الوطنية وانا مشتت، انا راح نبيعها النظام. تفاهموا درك يا جماعة، خلصونا على كذا شحال وخلونا نكملوا، فكونا من السوق هذا. في النهاية يا جماعة امنيتي حاجة واحدة، نبداو من ضرب. الو، ان شاء الله. شكرا. Maître Aslan, ça s'est coupé، ما سمعناش واش قلت en dernier، تقدر تعاود لنا باش قلت en dernier؟ تفضل. قلت لك اتمنى انه حنا كيما رانا هكذا نتفقوا على فكرة واحدة ونخرجوا للشارع، والناس البسطاء والعامة نفهموهم، نكون انا واقف وابراهيم معايا وعبد الكريم معايا، كل واحد يهدر بفكرته، ولما يغلطوا الناس مع ابراهيم انا وعبد الكريم ندافعوا على ابراهيم، ولما يغلطوا الناس مع عبد الكريم انا وابراهيم ندافعوا على عبد الكريم، وهي نفس الشيء. هاي الكتلة والوحدة والناس تفهمنا وين رايحين، بلا هذه ما اعتقدش راح نحققوا حاجة. شكرا. بارك الله فيك Maître Aslan, merci pour votre intervention. Je vous laisse le mot de la fin. Brahim Douadji, تفضل. الو. Allô? Sinon, je vous laisse intervenir, Monsieur Zeghileche. Oui, il n'y a pas de souci. J'espère seulement qu'on n'a pas perdu notre ami Brahim. Moi, je voudrais, pour clôturer, dire que... d'ailleurs, c'est de Malek Ben Nabi, je voulais tirer un peu sur Brahim, mais il s'est caché, c'est pas grave. Il y a une phrase, une célèbre phrase de Malek Brahim: la civilisation n'est pas un entassement, mais une construction. Ça, c'est une des maximes les plus célèbres de Malek Bennabi. C'est-à-dire que la civilisation, c'est une architecture, une construction. Quand on parle de construction, donc on parle de plusieurs compétences. Voilà le mot que je cherchais. Plusieurs compétences. Je crains qu'on est rentré dans une ère où on n'arrive plus à donner aux gens le sens de spécialité. Personne ne peut être spécialiste de tout. Une personne qui dit je suis spécialiste de tout, en réalité n'est spécialiste de rien. Quelqu'un qui dit أنا نعرف ندير كلش معناتها ما يعرف يدير والو في الحقيقة. Je reviens toujours au principe de collégialité et toujours dans la lancée de ce que vient de dire notre ami Maître Arslan. Dans cette union-là, on est tous convaincus, on sait tous que c'est l'union qui fait notre force et nous n'avons pas le choix, nous devons être unis. Mais l'avantage aussi de cette union-là, c'est de tirer les compétences et le savoir-faire de chacun. Si nous voulons construire ce pays-là, parce que là, nous sommes, il faut se rendre compte que nous sommes toujours à l'étape de construction d'un pays, de la construction d'une nation. En 60 ans, après pratiquement 59 ans d'indépendance, on est toujours à l'étape de construction de la nation, à la construction du pays. Il faut savoir donner aux personnes compétentes, aux spécialistes, cette responsabilité-là. Dans le sens où نخرجوا من الزعامة aussi, هذه الفكرة تاع الزعامة, on se crée des idoles, on ramène quelqu'un, on n'a jamais ramené d'ailleurs, on nous ramène quelqu'un en réalité, on n'a jamais ramené personne. On nous ramène quelqu'un et on se met à l'idolâtrer. Donc, réellement, madame, l'union est notre seule option. Nous n'avons pas d'option. L'union est notre seule option. Et si nous voulons réellement construire ce pays-là, construire cette nation-là, moi, je ne vais pas partir. Je reste toujours sur mon camp, bon, pas dans la négation des différences, mais dans l'exploitation de ces différences-là, construisons ensemble malgré nos différences. Voilà, merci madame. Et je remercie la page qui m'offre cette occasion-là. Je vous remercie beaucoup. Et c'est un outil, là, je crois qu'on essaie d'une certaine manière de fournir la matière de laquelle vous parlez tout à l'heure, d'une certaine matière qui va, j'espère, être diffusée dans les esprits des gens. Elle va être parmi d'autres matières, plein d'autres matières, être utilisée comme moyen de compréhension et d'union. Voilà. Merci, madame. إن شاء الله, merci pour votre mot de la fin, monsieur Zeghileche. Je crois qu'on a perdu notre invité Brahim Douadji. Il s'est déconnecté, il ne revient pas. Bah, c'est pas grave, on aurait voulu aussi lui donner l'occasion de clôturer, de donner un mot de la fin pour la clôture du débat. معليش, je vous remercie encore pour votre présence, d'avoir répondu oui à notre invitation. Je vous remercie aussi pour la qualité du débat qu'on a eu, pour votre intervention, pour tout ce qui a été dit. Je remercie aussi nos auditeurs de nous avoir suivis, de nous avoir écoutés. En espérant, إن شاء الله, qu'on arrivera vraiment à trouver ce consensus pour qu'on puisse travailler la main dans la main. Comme l'ont dit nos invités, et je le redis derrière eux, c'est la seule solution pour qu'on puisse arriver à sortir de cette crise politique. Merci encore à tous. تهلاو في رواحتكم. À la prochaine fois, إن شاء الله. شكرا لك مايا وشكرا لك سي عبد الكريم. À très bientôt. Au revoir. Au revoir. Merci à tous. Au revoir. إن شاء الله. Merci beaucoup. À très bientôt. Au revoir. Assassin! Pouvoir! Pouvoir! Assassin! اختطاف الناس، اختطاف واستعمال العنف. نوضوا نوضوا. يعني في المتظاهرين واعتقالات، اعتقالات بالجمله. روحوا راحوا بسلامة، ديو التاج والبرنوس والعمامة، انتوما سيدكم قصير القامة، سلوها قبل ما تطلع الغرامة، ما كاين خليفة لا خلافة يا ناقصين. فيكم قلتو خوافة، وخيمتو على ظهورنا معلفة، خيمتو. صايا خلصت الحكاية وسكتنا 20 سنة كفاية، خلصت الحفلة يا وجوه الغملة، غريب تفيد عليكم الحملة، الله ما نزيد معاكم دقيقة، 62 وحنا بالشقيقة، عرفنا ساسكم جيبة وسريقة، وعروقو ما زالها عميقة ما زالها. روحوا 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 خير ليكم تروحوا، روحوا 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 ما بيكم تروحوا. Demi-mandat باش تكملوا بيناتكم partie ronde، خنتوا العهد وماشي غير عهدة، 20 سنة وانتوما القلة باردة، حصلنا معاكم وراكم رشكتوا هنا، وحدكم périmée يا القلاية، واليوم l'Algérie وقفت على ضربة، نساو رجال وشبان من كل جهة، خرجوا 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 les Algériens، خرجوا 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 les Algériens، خرجوا بينا نخلو الكراسة نحلو الدواسة، يا اللي مسحتو الحاسة غير نفو خليو البلاصة، يا طماعين رايحين تاكلوها قاصة، حكمتو بالعصا وبلا سياسة، وركعتو قدستو كسر الرياسة، وخندق الحرير ورخامو الملاسة، وامتياز المرتب وسلوك المحلاسة.